zuqc longc zengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac leih koi orqv nyei sic. Oix zuqc longc zengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac leih doix orqv nyei sic. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac leih doix orqv nyei sic. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac simv koi orqv nyei sic. A'hneiv haic, aengx yietc norm leiz-baaix jiex mingh, mbuo aengx duqv buangh doic. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei yietc zungv fin-saeng, Kaeqv Fu fin-saeng, Jiem En fin-saeng, Ziux Guei Sen fin-saeng, aengx caux Fu-Sux fin-saeng oc. Mienh muoz-doic, yaac tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh, mienh lunx dienx taaih oc, yiem YouTube fai Facebook. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei hnyouv, liouh jienv hnyouv caux yie mbuo mangc yaac muangx dienx taaih oc. Ih muonz nor, houc dauh se gorngv juangc jienv ceix hlo yiem Ziouv. Ih muonz nor maaih yietc doix mienh, mienh muoz-doic aac, mbuo duqv haiz ninh mbuo nyei zingh ginx daaih orn mbuo. Sienx gorngv mbuo hnamv ngorc nqaatv Tin-Hungh nor, ih muonz haih duqv orn hnyouv camv. Tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic tengx jienv laanh bun laanh chia sẻ, tengx jienv juangc jienv muangx, juangc jienv mangc, yaac maaih waac orn hnyouv daaih bun yie mbuo. Ih muonz nor, fin-saeng aac, tov fin-saeng mbuo zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic. Tov Kaeqv Fuqv fin-saeng oc, gengh haiz wuov, oix zuov jienv fin-saeng se taux ziex dauh nyei, yietc dauh yietc dauh zorqv yietv deix taux mbuo nyei mienh muoz-doic. Juix ziangh hoc bun fin-saeng. Se laengz zingh sen bun qangx yie ndaangc, deix janx yie yiem nqa'haav dauh yaac duqv nyei lorqc. Se laengz zingh nduov sen youz. Naaiv ih muonz buatc ninh nyei hnyouv mbokc deix mbei ninh zorqv yietv taux mbuo fin-saeng, ninh la'kuqv naaic, aengx caux la'kuqv li mingh hnangv daaih li caux naaic, daaih mv gorngv hnyouv mv bei. Se mbuo yietc zungv nyei naaiv dienx taaih se laengz zingh Tin-Hungh. Se jiex daaih naaiv leiz-baaix nor se mv maaih haaix nyungc camv mbu'ziex oc. Zoux naaiv dienx taaih gong haaix, mbenc gong haaix se sung aqv, za'laangc gong se sung se longx nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv buangh ndau wuov naaiv wuonh baaux njoux mbuo i hmuangv oc. Lingc jeiv naaiv buatc zuqv jienv dienx taaih lui cuotv dienx taaih naaiv gengh se haiz longc hnyouv haic. Deix lui siqv maaih nduqc deix hnangv fai meih nyei sieqv dorn buatc mv zuqv ndau wuov lui siqv oc. Bun meih mbuo mangc deix i hmuangv nyei lui, ndau wuov cuotv deix naaiv, buatc jangc dauh nor za'gengh lui siqv nyei. Norm sieqv dorn nor zuqv lui mv buatc mv siqv. Se hiuv duqv gorngv naaiv benx dienx taaih nyei lui. Hnamv jienv nyei oc, hnamv jienv. Mangc gaax se gorngv Tin-Hungh aengx dorh nor, mbuo aengx zoux lui siqv ih nzunc fai a'nungc dinh nyungc setv fai oc, hnamv maaih dienx taaih nyei lui. Hnamv daaih duqv daaih 3 hnyangx oc, 3 hnyangx. Ih naaiv hnamv daaih haih zuqc aengx zoux yietc deix fai oc. Se daux gaux jienv. Naaiv hnamv jienv lorqc, yie buatc mienh muoz zuqv dienx taaih nyei lui ninh yaac haiz longx hnyouv haic, weic zuqc mbuo juangc jienv gorngv hnangv gorngv mbuo hnamv dienx taaih fai hiuv duqv dienx taaih naaic maaih ndau wuov jaax-zinh fai maaih longx nyei jauv bun taux mbuo Giduc mienh. Yie naaiv mbuo nyei fingx mienh mbuo nyei jiu-baang nyei mbu'ndongx qangx. Laengz zingh. Se naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc, bun ziangh hoc meih yie gorngv waac camv deix. Laengz zingh oc fin-saeng. Za'gengh hnangv naaic oc, fin-saeng gorngv yie hnyouv mbopv weic zuqc ih muonz za'gengh ba'laqc a'hneiv jiex weic zuqc maaih mienh siang mienh daaih caux mbuo. Nor daaih ih ndaangc fiev lengc jeiv waac bun dorc naaic caux li oc. Nor ih norm ziangh hoc oc, mbuo aengx tov juix ziangh hoc njiec bun Jiem En fin-saeng oc. Tov zorqv yietv deix mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Zorqv yietv oc, zorqv yietv yietc zungv mienh lunx mienh yiem naaiv dienx taaih liuz, aengx zorqv yietv yietc zungv mienh lunx mienh yiem naaiv lungh ndiev, dongh benx mbuo Iu-Mienh duqv maaih qangx bieqc daaih. Mv zeiz sen ganh mba'nziu mbokc hnangv oc, yie ganh mv baac haiz mba'nziu mbokc nyei oc. Cuotv mbu'ziex nzunc yaac haiz mbokc mbu'ziex nzunc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh se hnangv jangx bun cing gorngv mbuo corc maaih maengc nyei oc, gorngv mba'nziu dongz nor. Naaiv jiex daaih norm leiz-baaix se laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac maaih zien-zien naaiv daaih hnangv Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv oc, ih zanc se tengx jienv dienx taaih nyei gong, caux hoqc gong hnangv oc. Ih zanc oix zuqc hoqc gong 3 hlaax, zuqc daux gaux weic fin-saeng camv. Se gorngv hoqc gong 3 hlaax mv jiex nor, fin-saeng mv haih zoux dienx taaih nyei gong oc. Gorngv deix dien jatv lorqc. Jiex daaih naaiv, ih hnoi jiex daaih oc, maaih qangx mingh mangc maaih dauh muoc nyei gorx oc, ninh bieqc ndie-sai biauv. Liuz nor mingh qangx, maaih qangx caux jienv fin-saeng oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng mangc. Mingh mangc mingh buangh ninh caux ninh mbuo daux gaux oc, se duqv yietc nyungc hoqc hiuv se hnangv jangx mbuo ninh nyei ziangh maengc 30, hnamv daaih 35 hnyangx aqv. Mv baac jiex daaih nyei 35 hnyangx se ceux oc, ceux daaih mv nangc, mienh lunx mienh daaih ceux daaih hnangv jangx mv lorz Tin-Hungh, longc i dauh auv yaac ih zanc kouv daaih, ninh zuqc gaatv zaux liuz ih zanc mba'nziu lo haaix hnyouv yaac mv nangc benx. Zoux bun mbuo yaac maaih qangx mingh daux gaux caux ninh liuz bun ninh hnamv taux loz-hnoi ninh sienx nyei jauv liuz duqv tengx ninh, hnangv jangx bun ninh hiuv dingc oix zuqc sienx Tin-Hungh. Daaih maaih lamh bun yie jangx zuqc mbuo mienh lunx mienh za'gengh maaih aengx yiem ga'hlen fatv nyei maaih dauh youz sienx Yesu nyei mienh nor, ninh mv baac nyei 35 hnyangx nyei ziangh hoc lorqc. Ninh gorngv ninh nyei 35 hnyangx kungx buov in hnangv sen, jangx zuqc sen. Mv baac ninh gorngv, ov, yie naaiv mingh ninh mv zoux, ninh jiez sin daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh fungx horngh maengc. Kaeqv Fuqv fin-saeng yaac duqv bun jienv ndau wuov hnangv jangx number oc, bun ninh gorngv mangc gaax se gorngv Tin-Hungh gengh heuc ninh nor mingh doqc Ging-Sou weic fungx horngh maengc bun Tin-Hungh. Naaiv za'gengh benx yietc norm longx haic nyei. Hnamv daaih mienh lunx mienh, hnamv daaih mbuo Iu-Mienh oc, ih zanc mangc jienv naaiv dienx taaih caux maaih camv dauh nyei dongh zuqc in nduov fai zuqc ziex nyungc hoic oc. Naaiv hnamv daaih benx yietc nyungc tengx duqv mbuo mienh lunx mienh za'gengh zuqc hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se jiex daaih oc duqv hoqc hiuv nyei nor, aengx longx haic se duqv qangx daaih bieqc cuotv naaiv dienx taaih caux mienh lunx mienh, se hnangv haaix nor haih orn hnyouv tengx mienh lunx mienh haih jorm hnyouv hnamv taux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh oc. Naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc, se naaic laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, mbuo yiem baav bung duih mbiungc camv haic oc, fin-saeng aac, ih hitv yiem Việt Nam nor duih mbiungc camv haic, im mbiungc haic, wuom yaac im, im ndau nyei. Nor mbuo muangx gaax fu-sux fin-saeng yiem Naamh bung naaiv duih mbiungc nyei fai hnangv daaih ndiev bung naaic mv im aqv. Laengz zingh, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tov zorqv yie yietc zungv zuiz nyei bou oc. Yaac tov zorqv yie yietc zungv ih zanc mbuo mangc jienv dienx taaih, mienh lunx dienx taaih mingh. Yie mbuo yiem ndiev nor, haaix jangx wuov se ninh naaic taux wuov, yie mbuo yiem ndiev corc duih mbiungc nyei, mv baac mv zuqc im, mv gaengh zuqc im, duih mbiungc nyei. Deic-bung laangh nyei. Laengz zingh Ziouv. Yie ganh yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie nyei gong hnangv zinh ndaangc wuov, duqv yietc hlaax, aav lamh deix hlaax daaih dorh jienv fu'jueiv nor, hoqc daaih baac hnangv naaic hnangv. Liuz yie aengx duqv yietc norm qangx daaih gapv jienv naaiv mbaa dengh jiu-baang juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv hnangv naaic. Liuz buoqc yietc nyungc yiem naaiv ninh mbuo maaih orn nyei hnyouv se ninh mbuo maaih mv jangc, orn naaic haaix fai? Haiz nyei, haiz nyei. Gorngv yie naaiv maaih norm, ninh mbuo jiu-baang maaih yietc norm daaih buatc orn taux yie ganh nyei hnyouv se ninh mbuo maaih mv jangc guanh, maaih m'sieqv guanh se buatc haaix norm jiu-baang yaac buatc maaih deix nyei, mv baac yiem naaiv norm jiu-baang buatc maaih mv jangc guanh, lo maaih gapv zunv doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem wuov dingh gong hnoi laaix za'gengh haiz yietc nyungc haih orn duqv yie ganh nyei hnyouv nyei. Liuz yie nyei gong jiex daaih za'gengh borqv jienv njaaux jienv fu'jueiv mingh hnangv, maaih nyungc lorqc. Laengz zingh senv oc. Yaac tov zorqv yie yietc zungv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mangc jienv dienx taaih, tov Ziouv dorh jienv mbuo ih muonz mbuo liouh hnyouv zuoqv jienv mbuo muangx zingh ginx. Laengz zingh oc. Tov jiu ziangh hoc nzuonx bun sen. Sen aac, ndau wuov, gaengh yie haiz zinh zaang yie haiz gaengh heuc nyei, buatc ninh mbuo guon mingh haaix dauh nyei gaengh heuc fai duqv binc koi jienv maah, yie haiz hiuv longx haic, haiz gaengh heuc naaic. Dienx taaih oix longc gaengh nyei oc. Yie baaux, ndau wuov wuonh baaux youz nyei fai yie buatc ninh guon ninh maiv mi'aqv, maiv ga'loh mi'aqv. Koi jienv nor yie mbuo haiz deix gaengh oc, yie hnamv daaih mienh, yiem maiv guoqv mienh muoz naaiv gaengh fatv la'muangx deix gaengh qiex. Yiem naaiv domh mungv nyei dorngx nor la'muangx deix gaengh qiex, la'haiz mv haiz, yietv haiz haiz jangx gorngv, koi jienv maah. Fu-sux fin-saeng aac, ndau wuov naaiv fin-saeng koi diqv dien oc, fin-saeng lamh taux aqv, ganh hiuv duqv mbenc gaengh oc. Ok nor laengz zingh yietc zungv fin-saeng nor mbuo gorngv jatv deix nor, ih hitv nor tov juix ziangh hoc bun Guei Sen fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh sen. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh mbuo liouh hnyouv muangx, mv daan muangx hnangv, mv baac mbuo zimh mangc jienv yiem naaiv dienx taaih benx mienh lunx mienh oc, laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, gengh se mv maaih nyungc siang haic lorqc. Ih zanc caux yiem jienv naaiv mungv oc. Liuz, cuotv liuz mbenc sou yiem jiu-baang lorz haaix nor se daaih lorz nyanc lorz hopv lorz haaix hnangv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, yiem Hà Nội nor, ih zanc naaiv se laangh deix aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih mbiungc nor, yie mbuo haiz kuh yiem deix nor, laengz zingh Tin-Hungh en camv. Nyei gong se nzengc yiem mbuo naaiv oc, zanc naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, tov dorc naaic oc, dorc naaic haiz nyei fai? Tov juix ziangh hoc bun dorc naaic. Zorqv yie oc, haiz nyei fai? Tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng. Ih muonz mbuo maaih aav lamh nzoih orqc, cuotv liuz wuonh douz fin-saeng hnangv. Yaac tov zorqv yie taux cuotv mi'aqv. Mbuo nyei ih muonz mbuo oix zuov jienv muangx cing-ginx orqc, wuonh baaux mbuo i hmuangv fai? Liuz, a'hneiv haic oc, yie ganh yaac mba'nziu dongz nyei, zuov jienv muangx. Liuz, yie ganh nyei nza'hmien buonc mv maaih hnyouv camv. Cuotv liuz zoux gong caux lorz nyanc lorz hopv, laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc duih mbiungc wuov jiex biauv cuotv maaih deix biouv lo haaix nor, maa mbuo fungx daaih bun nyanc. A'hneiv haic, kuv haic. Liuz caux jienv Tin-Hungh bun deix zingh nyeic yie ganh oc. Taux dingh gong hnoi, duqv zoux deix nzuov lo haaix fai bun mienh caux jienv nyanc hnangv naaic hnangv. Nyei se maiv hnyouv camv, laengz zingh oc, laengz zingh Sen. Laengz zingh dorn naaiv oc. Nor Li aac, za'gengh haiz lauh haic mv haiz Li nyei sin qiex cuotv dienx taaih aqv. Li oix gorngv camv deix bun yie mbuo muangx oc. Tov jiex ziangh hoc bun Li. Laengz zingh gorx Sen, laengz zingh gorx Sen. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh yiem naaiv taux gorx wuonh faaux mbuo i hmuangv oc, caux yietc zungv caux jienv mbuo yiem dienx daaih mienh lunx ih muonz. Laengz zingh Ziouv oc, jiex daaih wuov deix i norm leiz-baaix nor yie mv duqv caux mbuo cuotv, weic zuqc yie nzuonx wuov jiex mbong mingh, yaac buangh deix sic camv nyei. Yaac laengz zingh Ziouv ziux goux dorh jienv yie mbuo nzuonx wuov jiex mingh tengx deix maa mbuo zoux deix gong suiv biauv ndongc haaix, weic zuqc yiem loz-dorngx nor biauv mbaang liuz nor suiv mingh siang-dorngx tengx jienv suiv biauv hnangv. Liuz yie mbuo yiem aav lamh 10 hnoi orqc, liuz nor tengx duqv deix liuz yie mbuo aengx njiec naaiv mungv daaih. Nyei hnoi naaiv yie mbuo njiec duqv i buo hnoi aqv. Laengz zingh Ziouv yaac ziux goux dorh jienv yie mbuo orqc, njiec taux ndiev mungv daaih, yaac duqv baengh orn nyei. Ziouv Singx Lingh dorh jienv liuz, mv gaengh maaih haaix nyungc camv. Ih hnoi yie duqv maaih qangx mingh tengx mienh lunx fu'jueiv orqc, yiem hnangv jiex hnyangx wuov orqc, yiem mv norm summer naaiv yie wuov yiem wuov jiex mbong orqc, mbuo nyei mungv yiem Janx-Miuh caux mbuo Mienh caux Janx-Zeiv orqc, ninh mbuo duqv maaih deix fu'jueiv dorn, fu'jueiv sieqv, ninh mbuo aengx duqv njiec daaih yiem Go Teng mbuo nyei biauv naaiv, duqv hoqc Ging-Sou, hoqc music nyei jauv, liuz aengx hoqc yangh nyinh waac ndongc haaix nor. Ih hnoi yie mbuo duqv tengx, yie duqv mingh tengx jienv ninh mbuo, caux ninh mbuo nyienz deix a'nziaauc hoqc deix Ging-Sou hnangv oc. Laengz zingh Ziouv ziux goux yietc zungv tengx baengh orn nyei. Tov nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Li. Nor ih hitv oc, aengx tov Fongc Wuonh Baaux gorx mbuo i hmuangv. Ih muonz za'gengh lengc jeiv bun gorx mbuo i hmuangv oc. Mbuo zorqv yietv deix mienh muoz-doic haih hiuv duqv gorngv mienh camv nyei oix hiuv duqv mbuo nyei mbuox hnyangx-jueiv yiem haaix ndau zoux nyungc. Yie hnamv daaih haaix dauh yaac buatc siang-mienh naaiv hnyouv naaic naaic gaax, ov, mv deix mienh naaiv yiem haaix, hiuv duqv mienh naaiv haaix naaic nor, tov gorx mbuo oc, gorngv deix mbuox ninh mbuo oc, gorx aac. O, zorqv yie mbuo ziex dauh fin-saeng mbuo lomh nzoih yiem naaiv nyei, zorqv yie mbuo dauh dauh oc. Yie nyei mbuox se heuc Wuonh Baaux, yiem naaiv haengc jiu-baang oc. Yie nyei hnyangx-jeiv 1988. 1988 hnyangx baeqc nor laah. 88. Wuov norm hnyangx. Wuov norm hnyangx, hnyangx-jeiv ziex nor. Dorh ni, dorh duqv mbu'ziex hnyangx mbuo heuc nyungc. Yie nyei mbuox se heuc Yietv, yie duqv 36 hnyangx. Yie yiem naaiv haengh jiu-baang. Ih jangx 1988 mv hiuv nyei. Fungx jienv duqv mbu'ziex hnyangx oc. Haaix dauh funx duqv siepv nor mbuox deix mbuo mangc. Duqv aav lamh 38 hnyangx aqv. Lamh 38 hnyangx. Yie laaic duqv meih duqv 26 hnyangx fai nor, 22 hnyangx nyei mienh fai nor, faaux hnyangx lunx. Saeng aac, jaa yie Kaiv diqv dien heuc za'youz mi'aqv. Hnangv nor maaih mbu'ziex dauh ndau wuov jueiv fai mbuo i hmuangv? Maaih i dauh, i dauh dorn. Mv maaih sieqv oc? Sieqv mv maaih. Duqv dorn nor longx dingc, duqv sieqv ga'yaauc dingc lorqc. Laengz zingh oc, yie gorngv mbu'ziex njiec mba'naaiv yie mv maaih haaix nyungc. Bun mbuo zoux zingh ginx fai hnangv naaic hnangv nor? Mv gaengh haah. Yie nqa'haav laai jiex nor, yie hnamv daaih yie oix gorngv deix nyei ndaauv haic fin-saeng aac. Nor, laengz zingh oc yietc zungv mienh muoz-doic duqv juangc jienv haiz yie mbuo, mbuo yaac bieqc hnyouv nyei oc. Yietc dauh maaih yietc nyungc gong, yie mbuo yaac hiuv duqv fin-saeng mbuo fai yiem ziex bung, ziex norm deic-bung nyei mienh muoz-doic, ziex norm saengv yiem Việt-Nam baav bung fai Naamh bung wuonv, oix hiuv deix mbuo nyei gong, mbuo mborqv deix fienx daaih bun yie mbuo oc. Naaiv se mbuo duqv haiz jiex fin-saeng mbuo nyei gong zoux jiex daaih yietc norm leiz-baaix. Yie ganh buonv-sin nor fin-saeng aac, ih muonz yie oix gorngv diuh za'gengh haiz longx hnyouv bun yie gorngv. Yie duqv mingh suonx nor jiex Lào Cai oc. Deix muoz-doic naaic yie zungv gengh buangh jiex ninh mbuo yietc nzunc, mv gaengh hiuv jiex yietc nzunc. Nor maaih dauh juoz gux naaic ninh heuc phone daaih bun yie. Ninh gorngv ninh buo in mv haih muoqv guangc duqv ndutv. Mv baac yie mingh taux maaih yietc diuh haiz longx hnyouv gorngv mingh taux buatc, o, haaix dauh yaac gorngv, meih yie mbuo loc mangc meih yiem dienx taaih aac. O, ih hnoi meih zungv daaih taux naaiv daaih. Nor yie gengh haiz longx haic weic zuqc ninh mbuo hiuv dienx taaih. Liuz aengx maaih yietc diuh nor, za'gengh ih hitv nor oix gorngv laengz zingh oc. Laengz zingh taux Lào Cai nyei wuov jiex deix nzinh saang nyei muoz-doic oc. Se gorngv mbuo aengx mangc jienv dienx taaih nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv baav bun yie hiuv gorngv mbuo oix zoux zingh ginx bun mbuo nyei laangz la'sienx Ziouv. Mingh taux za'gengh zipv duqv yie ganh, zipv duqv yie mbuo longx gau. Yie gorngv za'gengh haiz longx hnyouv gau. Yie mbuo bueix njormh, ninh mbuo maaih norm nduqc norm bung gaeng mv bung gaeng ngaatc wuov, daaih bui caux daaih janx niou cie bueix. Yie gorngv ziouc se mv zeiz mongh zaangc, mongh zaangc. Zoux bun wuov dauh janx niouv cie, zoux bun wuov dauh janx niouv cie ninh gorngv, o, ga'sie buonc mbuo yiem faaux wuov aengx maaih dauh fin-saeng mingh qiex ndorpc yietc norm ziangh hoc gan jienv yie mbuo mingh. Ninh gorngv, yie buonc mbuo sienx Ziouv mienh naaic, yiem ndongc haaix go, mienh yaac maiv gaengh buangh yietc nzunc, kungx heuc phone jiex hnangv. Daaih yietc norm ziangh hoc yie mbuo heuc phone mingh, fin-saeng Weih, Guei Weih fin-saeng heuc, Fuqv Weih fin-saeng heuc phone mingh, ninh gorngv ninh yiem ga'fei ndaic, funv ga'fei, haiz gorngv yie mbuo faaux wuov ninh ganh guangc jienv ninh nyei gong ninh njiec. Ninh njiec yietc norm ziangh hoc nyei jauv, taux domh jauv daaih zuov jienv yie caux dauh janx dorh yie mingh naaic. Dauh janx gorngv, yie buonc mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh dongh hnyouv gau. Mienh zungv mv gaengh hiuv duqv yie haiz mv gaengh buangh jiex, haiz gorngv taux hnangv daaih, daaih gan jienv daaih. Liuz aengx mingh taux wuov, ninh aengx buatc m'deix mienh muoz-doic zipv duqv yie mbuo longx gau. Fin-saeng aac, yie mbuo nzuonx ninh mbuo aengx gaeqv leiz-dorngc, aengx gaeqv leiz-dorngc, aengx bun jienv lai doqc, aengx bun jienv mbiauz. Yie gorngv naaiv deix yietc zungv oc, yie mv zeiz gorngv daaih ceng yietc zungv mienh muoz-doic. Yie oix weic buatc mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor naaic, yie mbuo nyei maengc mv haih zipv duqv m'diuh. Baamh gen nyei mienh naaic cuotv naaiv mingh nor mv haih buatc m'diuh. Za'gengh longx gau. Ninh mbuo yaac gorngv waac bun yie mbuo za'gengh haiz jangx gau. Yiem naaiv oc, yie ong nziex mbuo aac, mbuo mangc dienx taaih nor yie aengx yietc nzunc laengz zingh. Yie yaac yietc dauh nzunc hnangv mingh taux mbuo nyei nzengc saangx deic-bung, buatc mbuo za'gengh jorm hnyouv gau. Haiz gorngv yie mbuo taux laaic mienh yiem go nyei guov yangh jienv zaux daaih lorz daaih buangh, yietc daaih kungx taux taux buangh hmien liuz daux gaux weic hnangv. Naaiv naaic yietc diuh buatc za'gengh duqv orn hnyouv gau. Orn hnyouv aengx jiex se yietc zungv mienh muoz-doic duqv muangx haiz dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei hnyouv benx yietc norm dang yiem laaic ziux bun zuangx mienh hnyangx-laangz yiem dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv se yietc diuh longx haic nor, yie mbuo yaac duqv jiex mingh ninh nor, duqv dorh jienv gux 60 hnyangx oc, njiec taux ndiev domh mungv daaih bun ninh caux janx, bun janx goux. Naaiv se yietc diuh yie oix Yie haiz oix laengz zingh Tin-Hungh yaac buatc za'gengh ninh mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh gau. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh haic. Liuz nor njiec daaih yie mbuo aengx daux njiec oc, njiec taux Thái Nguyên oc. Yie mbuo nzuonx lamh taux biauv ninh mbuo aengx heuc phone daaih, Sơn aac, meih nzuonx taux biauv mv gaengh heuc naaic gaax nyanc mbiauz kuv nyei fai? Kuv lorz da'nyeic nzunc mingh aengx dorh jienv nzuonx. O, ga'sie yietc diuh longx hnyouv haic, longx hnyouv haic. Nor naaiv se yie mbuo nzuonx taux Thái Nguyên liuz aengx maaih i hnoi hnangv, yie mbuo aengx mingh doqc sou. Doqc sou liuz, yie aengx doqc ziangx liuz, yie mauv jienv gorngv oix njiec daaih nyei hmuangv doic oix daaih caux yie yiem naaiv deix ziex hnoi. Yie hiuv duqv gorngv mbuo buatc nyei hmien njang nyei oc, gorngv waac mbui nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Zeiz nyei fai oc, fin-saeng? Nor naaiv se yie laengz zingh Tin-Hungh. Tov mbuo daux gaux jienv bun yie mbuo hmuangv doic oc. Nor yie mbuo mauv jienv mbaeqc njiec nqa'haav hingv. Yie nyei mbaeqc oix aengx mingh doqc Ging-Sou. Haaix nor se yie nyei gengh ndaauv haic, aengx gorngv naaiv dangh ziangh ziangh hoc mi'aqv. Gorx caux dorc mv maaih ziangh hoc gorngv zingh ginx aqv. Nor se hnangv nor ziangh hoc tov ndau wuov Guei Sen fin-saeng oc, tov daux gaux Tin-Hungh dorh mbuo nyei qangx, jienv haic nyei qangx, tov Singx Lingh zoux gong dorh jienv gorx dorc mbuo gorngv zingh ginx orn mienh muoz-doic nyei hnyouv. Oc, tov Guei Sen fin-saeng daux gaux. Gorngv naaic gaax, Wuonh Sen meih nyanc mbiauz liuz fai mv gaengh nor? O, yie mbuo nyanc a'jang za'gengh maaih i aax, za'gengh maaih i aax mbiauz. Se gorngv meih yiem Hà Nội faaux nor hnamv daaih za'gengh maaih i aax nyei oc. Yie mbuo duqv heuc jienv hnangv maengx. Ok, hnangv nor. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv daux gaux, mbuo jiez gorn ih muonz nyei gong. Ziouv Lungh Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Meih za'gengh longx haic. Weic meih en yie mbuo ih zanc corc maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, duqv lomh nzoih cuotv yiem naaiv dienx taaih, weic jiu tong, weic laanh orn laanh nyei hnyouv, weic juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim hlo yiem Ziouv. Ziouv aac, lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo oix jiez gorn maaih naaiv wuonh baaux gorx mbuo i hmuangv, ninh mbuo duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih daaih zoux zingh ginx, weic orn taux mienh camv nyei hnyouv, lengc jeiv nyei orn taux mbuo mienh lunc mienh nyei hnyouv caux jienv. Ziouv aac, tov Ziouv meih nyei Singx Lingh ganh dorh ninh mbuo i hmuangv, bun ninh mbuo gorngv nyei zingh ginx waac za'gengh orn yaac dongz duqv taux yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv, liuz bun yie mbuo haih duqv orn hnyouv, liuz bun yie mbuo nyei sienx fim yaac haih duqv aengx fingx jiez daaih, aengx nyiemz jiez daaih. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Tov Ziouv nyei fuqv, tov Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv mbuo dongh yiem, yaac tov Ziouv bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yie mbuo oix juangc hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng. Hnangv nor yietc zungv mienh muoz-doic aac, norm qangx se benx longx haic nyei qangx. Tov mienh muoz-doic chia sẻ, tov mbuo bun mbuo nyei domh mba'nziu taux wuonh baaux gorx mbuo i hmuangv, ninh mbuo daaih taan ninh mbuo nyei zingh ginx, ninh mbuo nyei maengc haaix nor duqv sienx Ziouv. Hnangv nor fin-saeng aac, mv buatc gorx mbuo mingh haaix nyungc oc yiem naaiv. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun gorx baaux mbuo i hmuangv oc. Tov, gengh koi mingh oc, gorx aac. Koi dangh wuov maiv oc. Meih nyei micro wuov. Micro. Meih caux guon jienv nyei oc. Caux guon jienv oc. Yiem, aengx zatv nzunc. Wuov norm jiu zuqv wuov oc. Gorx mangc njiec ga'ndiev, ninh maaih norm micro ga'ndiev wuov. Yiem norm meix fangx norm dorngx lorqc. Mienh muoz-doic aac, hnangv nor, mv nyungc sic naaiv, a'louc buangh nyei oc. Mbuo bun deix mba'nziu hlo deix daaih, a'dangh ziouc duqv, a'dangh koi duqv lorqc. Nor mbuo bun deix mba'nziu daaih, bun deix domh mba'nziu, chia sẻ deix zuov jienv ziangh hoc, Ninh mbuo hnamv daaih heuc ndau wuov wuonh zaangc gorx daaih tengx koi. O, duqv loh, duqv loh, muoz-doic aac. O, zorqv yie mbuo dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Ziex mv gaengh liuc fin-saeng mbuo. Maiv maanc lorqc, ziex duqv nyei lorqc. Mv laaic, laengz zingh mbuo dauh dauh mbuo, dauh dauh fin-saeng mbuo yiem longx nyei fai? Yie mbuo yiem longx nyei, ndin henv nyei. Yie buatc fienx cuotv norm, yie haiz hnyouv mbukv mbokv deix nyei, yie haiz, yie mv haih gorngv haaix nyungc, haiz mv haih gorngv haaix nyungc yaac haiz mv lamh haic, mbuo geh laengc, hnamv oix laengc nyei, haaix lamh mv oix laengc. Yie mbuo duqv oix muangx gorx mbuo nyei zingh ginx, zinh ndaangc gorx mbuo gaengh sienx Ziouv laaix hnangv haaix nor. Yie corc, yie dongh sienx Ziouv lorqc, yie corc ziouc faix nyei, yie gan yie nyei die yie nyei maa mbuo sienx hnangv. Yie dongh yie ziouc faix laaix 2002 fai 2003 laaix aqv, yie zoux hoqc gan ninh mbuo mingh buoqc zaangc. Gan mingh buoqc zaangc, aengx kouv nyei, mingh ninh mbuo mingh bingx jienv mingh, zoux gau, zoux gau ninh mbuo zuenc, ninh mbuo tiux mingh, tiux mingh taux yie mbuo yiem yie mbuo wuov norm biauv, yie mbuo die mbuo norm biauv daaih zoux wuov norm liuh orqc, la'norm biauv faix nyei, mingh la'norm biauv mingh zoux buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac gamh nziex janx gau, ninh mbuo maaih hnoi nor, buoqc zaangc mbuo ndorm buoqc zaangc nor, maaih dauh janx mingh taux ngaam njiec taux ndau yie nyei, mbuo nyei biauv-hlen liuz, yie mbuo lomh nzoih mingh buoqc zaangc dongh yietc zungv mienh zueiz wuov, ninh mbuo zoux bueix njormh liuz, ninh mbuo gamh nziex haic. Hnangv laaic yie ziouc faix nyei, yie mv gaengh hiuv haaix nyungc, yie jangx deix mv laaic hnangv. Yiem laaic liuz yie taux 2003 taux biei laaic yie ngaam coqv hoqc, ngaam hoqc baaux nzung, hoqc mbuo mienh nzaangc, hoqc mbuo mienh nzaangc, hoqc yiem wuov buonv nzung nangv sou wuov. Dongh yie ngaam jiez gorn hoqc la'deix sou laaic ngaam, la'deix nzung nangv nyei sou yie duqv, yie jiex duqv aav lamh liuz la'deix nzung mingh. Mv baac ninh mbuo dongh wuov ninh nyei pou laaic mv nangc, ninh nyei pou laaic mv nangc doix ih zanc nyei orqc, fa'ndaangc nyei laaic mv nangc doix nyei. Dongh yie duqv liuz zoux mingh zoux daaih taux 2004 laaic hnangv, yie mingh, yie cingx mingh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz yie laaic yiem laaic hnyangx liuz, yie corc doqc sou nyei. Mv baac ninh mbuo aengx gorngv heuc yie mingh hoqc daan baah. Hoqc daan baah mv laaic yie aengx guangc sou mingh, yie mv doqc sou, yie mingh laaic yie mingh hoqc daan baah mi'aqv. Yie hoqc daan baah yiem laaic hnyangx daaih taux 2007, 2007 laaic, yie mbuo aengx tiux norm daan baah liuz, laaic yie laaic daaih liuz yie laaic daaih yie gan Ziouv yiem taux, taux ih hitv naaiv yie zaax daan baah nyei mv baac yie cong-mengh aiv, yie yaac maiv hiuv camv orqc. Yie hiuv deix zuqc nyei. Aengx gorngv taux yie, yie gorngv deix cou-cou deix oc. Daaih tor ndau saeng mbuo nyei ziangh hoc ndaauv haic, mv baac yie gorngv deix yie mbuo hmuangv doic nyei jauv. Yiem 2008 la'hnyangx, 8 la'hnyangx laaix, yie maa mbuo mingh gorngv hnangv yie, mv baac yie mbuo i hmuangv laanh ziex mv duqv laanh. Yie mbuo maa mbuo mingh gorngv auv, mv baac yie ziex laanh ziex mv duqv laanh nyei. Yie mbuo, yie mingh tor yie nyei m'sieqv dorn daaih hoqc dorng jaa sou, mv baac mingh aengx mv hiuv duqv juangc haaix dauh. Mv duqv dongh haaix dauh. Aengx mv hiuv juangc haaix dauh. Bieqc mingh caux jiex hnaangx mingh bieqc wuov norm biauv nyanc cing-jaa hnaangx zorng liuz yie mbuo cuotv, yie mbuo cuotv gorngv tor jienv sieqv dorn daaih hoqc dorng jaa nyei jauv. Mv baac haaix zanc buatc haaix dauh daaih zueiz mbuo nyei cie, mbuo sic hiuv duqv dauh mbuo nyei auv. Yie laaic daaih yie mbuo hoqc liuz sou yiem bieqc 2008, bieqc 19 hlaax, 9 hlaax laaic yie mbuo cingx daaih mbenc cing-jaa hnaangx, yie mbuo laaic liemh zeih oc. Liemh zeih siepv nyei, nyei sieqv dorn zungv liemh zeih jiex wuom nyei leiz, dongh la'hitv laaic ninh liemh zeih jiex wuom nyei leiz daaih ninh sic caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh. Dongh laaic nyei sieqv dorn jiex sienx nyei mv baac ninh mv gaengh jiex wuom nyei leiz oc. Naaiv yie gorngv zuqc nyei, gorngv deix mba'naaiv hnangv, yie mv haih gorngv camv. Laengz zingh oc gorx. Se naaiv bun sieqv dorn gorngv deix. Yie laengz zingh yie maaih deix waac oix bun taux dauh dauh hiuv duqv dongh wuov zinh ndaangc yie ziouc faix nyei liuz, dongh ninh mbuo mingh tengx yie nyei die maa guangc mienh wuov, dongh yiem 1938 hnyangx se duqv guangc daaih, mv baac yie ganh mingh doqc sou zoux daaih wuov, mingh daaih mbuo die maa sienx fim heng zoux daaih mbuo mingh doqc sou liuz mbuo yaac dorh hnaangx mbuo nyei sienx fim ziouc cou gapv jienv liuz, nqa'haav yie nyei m'jangc nyei domh mienh mingh dingc jienv liuz yie cingx duqv jiex wuom nyei leiz liuz cingx daaih dorng jaa gapv jienv m'jangc dorn hungh zioux. Se mv laaic yie nyei seix, dongh sienx fim nyei jauv se mv laaic. Yie mbuo i hmuangv nzengc ga'nziex norm fangx nyei oc. Yie mbuo nzengc ga'nziex mv nangc cuotv. Tov guangc, yie mbuo zoux daaih mv nangc yaauc. Lomh nzoih fih hnangv nyei, lomh nzoih ga'nziex mv nangc cuotv norm fangx. Longx hnyouv haic lorqc, mbuo ih hnoi daaih longx nyei, bun mbuo zueiz nitv doic hnamv doic nyei. Gorngv taux jiu-baang nyei jauv ni, fu-sux Ziouv, mbuo ih hnoi maaih deix nyungc buonc yiem jiu-baang fai? Fu-sux, yie mbuo fu-sux jiu-baang se yie kungx zaax daaih baac hnangv. Yie nyei sieqv dorn, ninh mv zoux gong yiem gu'nyuoz oc. Wuonh baaux zaax dangh baac piano wuov, keyboard wuov. Keyboard, dangh baac zaax, keyboard. Mv patv dangh baac orqc, hnangv naaic. Mv patv dangh baac orqc. Kungx patv dangh baac hnangv. Kungx zaax dangh baac hnangv. Yie mbuo Janx-Taiv nor, patv dangh baac nor wuov nyungc wuov, hnangv nzangc guitar nor wuov nyungc wuov. Wuov mbuo keyboard nor mbuo piano wuov. Yie kungx zaax duqv wuov norm haaix patv norm yie mv haih oc. Wuov maaih deix wuov naaic ni. Aengx maaih haaix nyungc fai? Maaih waac naaic nyei, naaic ga'sen dorh qorng nyei taux ziangh hoc naaic fai weic zuqc fin-saeng maaih i ziex joux waac naaic lorqc. Fin-saeng aac, gunv naaic oc. Fin-saeng aac, yie oix naaic heix lov fin-saeng aac. Gunv naaic aqv. Yie naaic, yie muangx muangx laengz zingh ndo wuov youz yaac gorngv zingh ginx nyei waac. Yie waac naaic se hnangv jangx meih mingh torng meih nyei sieqv dorn daaih, daaih dorng jaa naaic yaac mv buatc jiex naaic. Se gorngv ka'bangc laengz zingh Tin-Hungh benx meih nyei sieqv dorn zueiz, meih torng horpc. Gorngv se gorngv ganh dauh zueiz, meih daaih torng jienv daaih, mv zeiz dongh dauh haah. Yie, dongh laaic yie gengh, mbuo zoux lunc mv gaengh hiuv la'buo haiz gorngv mingh, mbuo heuc mingh torng sieqv dorn daaih hoqc sou, hoqc dorng jaa sou, mv baac mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo nyei waac mingh hnangv. Mingh taux laaix mbuo buatc haaix dauh, buatc haaix dauh zueiz mbuo nyei cie, mbuo hiuv duqv mbuo nyei auv hnangv. Funx ziangx maiv oc. Hnangv naaic maaih sienx fim longx haic, sienx fim longx haic oc. Sienx domh mienh muangx ei domh mienh nyei waac longx haic. Wuov norm ziangh hoc 50 hnyangx aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo dorng jaa, dorng jaa, yie dorng jaa la'hnyangx yie duqv 20 hnyangx. Yie nyei sieqv dorn duqv 18 hnyangx. Yie mbuo i hmuangv nzengc longc ngaam horc mbuo nyei hnyangx. Dongh laaic maaih camv norm wuic nyei, camv norm dorng jaa nyei mienh maaih camv laanh nyei. Kungx maaih yie mbuo dauh fin-saeng jiuc gaux hnyangx hnangv, wuov deix nzengc mv gaux hnyangx. Mbuo dauh fin-saeng zoih guaang jiuc gaux hnyangx, dongh laaic liemh dauh zoih guaang laaic jiuc jauv yie mbuo. Meih porv mengh deix gaux hnyangx, gaux hnyangx dorng jaa naaic yie mbuo mv bung mv mengh baeqc. Hnangv daaih Meiv Guoqv mienh mv mengh baeqc, Laauh Guoqv mienh mv mengh baeqc taux hnangv gaux hnyangx dorng jaa caux mv gaux hnyangx dorng jaa joux aqv. Yie naaiv hiuv duqv nyei mv baac zorqv meih porv mengh deix oc. Yie mbuo naaiv ninh mbuo gorngv mv gaux 18 hnyangx nor, mv duqv dorng jaa. Ih zanc nyei leiz mv duqv aqv. Zinh ndaangc nyei ninh mbuo longc duqv nyei, zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv laaix ninh mbuo longc, ih zanc nyei ninh mbuo tiux liuz mi'aqv. Mbuo mienh mv gaux 18 hnyangx mv duqv dorng jaa, mv duqv gapv huon. Naaiv benx jiu-baang leiz fai hungh jaa nyei leiz? Naaiv benx jiu-baang nyei leiz. Hungh jaa, zinh ndaangc nor hungh jaa gorngv nyei mv baac mienh laaic mienh mv muangx oc. Maaih mienh naaic gaax, mbuo i hmuangv, gunv naaic oc, yie haaix norm dorngx yie hnamv mv cuotv mbuo gunv naaic. Meih mbaih jienv mingh maah, meih mbaih jienv gaax, tengx jienv naaic maah, meih mbaih jienv mingh maah. Hnangv nor, wuov, yie oix naaic gaax, yie mv haiz gorx gorngv fih ndaangc gorx nyei maengc hnangv haaix nor, kungx haiz gorx gorngv sienx Ziouv daaih hoqc jienv mingh, liuz taux sienx Ziouv, fu-sux Ziouv. Yie duqv mingh taux naaiv haengh jiu-baang nyei oc, mienh lunx mienh camv gorngv ninh mbuo yiem faix sienx Ziouv daaih, mv baac mv maaih mienh duqv giuv, hnangv jaax gorngv giuv baamh gen nyei hopv in, ndouz zinh fai zoux mbu'ndongx mbu'si, nyungc nor gorx ni, gorx mv maaih fai jiex maaih diqv dien nyei fai nyei gorngv fai bingx jienv. O, laengz zingh oc, yie mv bingx nzox, yie zinh ndaangc yie zaqc faix, yie gan, yiem yie gan Tin-Hungh daaih laaix yie mv maaih leiz nyungc jauv mi'aqv. Zinh ndaangc ni, zinh ndaangc ni. Fih ndaangc faix mbuo duqv faix, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh laaix yie duqv 10 hnyangx, ndaangc 10 hnyangx, 11 hnyangx laaix. Yie laaic lorz, yie giuv deix nyei, yie giuv hnangv mbuo bingx jienv zorqv mienh die nyei in daaih hopv aqv. Ih mbuo die mbuo zorqv in bingx jienv ziqc ndiev nor, mv baac yie bingx jienv zorqv hopv, zorqv hopv mv bun hiuv. In sieqv fai in zaix fai in jauv? In jauv. Gorngv laaix yie ziouc faix. Ninh mbuo gorngv zorqv in daaih hopv naaic, naaic wuov tov wuov Guei Sen, fin-saeng porv mengh bieqc mbuo zorqv in daaih hopv naaic hnangv nor, in naaic ninh benx wuom fai hnangv nor? Zien heuc zoux buov lorqc, buov in, yie mbuo naaiv nyungc in naaic, mbuo heuc zoux in jauv oc. In mbiaauc wuov liuz zuqc maaih norm ndongh, liuz gu'nyuoz ndongh nor zuqc maaih wuom, liuz mbuo zorqv, maaih zoux jienv norm zueiv nor, liuz zorqv in an jienv naaic, liuz tekv limh daaih nor mbuo buov norm dorngx, liuz mbuo sorqv naaic sorqv gu'nyuoz ndongh, maaih wuom daaih nqaengx jienv naaic in caux mbuo nyei jaang naaic, liuz bun mbuo sorqv jiex hnangv. In ndongh wuov. Yie mbuo heuc buov in ndongh mv bung aqv. Yie mbuo in naaic hnangv nor, in mbiaauc naaic yie mbuo mv haih hopv, hopv. Se gorngv hopv nor zuqc benx wuom nyei. Hnangv gorngv naaic yie haiz mv mengh baeqc, in mbiaauc naaic ninh mv benx wuom, mv baac mbuo gorngv hopv. Yie haiz mv nangc bieqc hnyouv taux taux naaic. Yie haiz daaih muangx deix Taiv mienh mv baac daaih hnangv naaic nor, hnangv daaih baav yie mbuo mv bung mv mengh baeqc. Yie mbuo nor gorngv buov in mbiaauc fai nor zorqv in mbiaauc hitv jienv buov in ndongh. Buov in ndongh lorqc. Laengz zingh fin-saeng. Kungx buov in hnangv, mv zoux haaix nyungc. Diuv nor yie nyei die ninh mv bun yie mbuo hopv. Maaih nzunc nor, maaih nzunc yiem yie mbuo nyei ong nyei biauv, yie kungx nanv zaanv dimv da'gaih dorn, nqaang yie nyei die daaih hiaa yie. Die bun hopv orqc, mv baac oix hopv nyei nyungc aqv. Duqv laaih zanc mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, duqv laaih. Yie haiz joux waac, yie gorngv deix dongh yie mingh doqc sou, yie buangh nyei jauv, dongh laaih mv gaengh sienx Tin-Hungh oc. Yie mingh doqc sou nor buangh, yie buangh zuqc ninh, fa'ndaangc ninh mbuo gorngv gau nyiemc sie mienh wuov, nzuonx taux ndaamv-jauv, liemh m'zing yaac ngaeng mv nqoi, dunh nqipv jienv m'zing nzuonx, nzuonx taux ndaamv-jauv dunh zueiz, gueic jiex ndaamv-jauv nor, nzuonx yaac nzuonx yaac mv duqv. Nqaang mv hiuv duqv haaix nor, yie jiex mv nangc jangx, yie za'faix nzuonx, nqaang nzuonx taux biauv nor, yie nyei die mbuo, yie nyei die jiex haih zoux deix nyei, ninh biomv wuom, biomv wuom haic, zoux ninh zoux deix nyei mv laaih, yie za'jangx, jangx diqv dien hnangv, jangx yie die haiz biomv yie nyei mbu'dauh nyei, mv hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc. Yie hiuv, fa'ndaangc ninh mbuo gorngv hnyouv sie mienv nyei, mv baac yie mv hiuv duqv laaix maaih hnyouv sie mienv. Ninh mbuo gorngv mbuo buangh, maaih i joux waac hnangv daaih yie mbuo mv bung mienh mv mengh baeqc. Se gorngv ngaeng m'zing, ngaeng m'zing naaic se gorngv nongx m'zing, ngaeng m'zing mv nqoi se gorngv nongx m'zing mv nqoi. Ngaeng m'zing mv nqoi. Maaih joux waac, ngaeng m'zing, ngaeng m'zing mv nqoi naaic gorngv nongx m'zing mv nqoi wuov saah. Yie mbuo hoqc jienv mienh waac mingh, hoqc jienv mbuo bung waac mingh. Maaih joux waac gorngv wuov, dongh meih nanv jienv diuh zaangv liuz nor, zungv maaih dien diuv hnangv liuz nor hoqc hnangv. Meih die dauh huaa meih naaic fai? Hiaa, hiaa, ninh daaih hiaa, oix mborqv mbuo wuov. Ninh gorngv waac ciouv wuov, gorngv waac ciouv wuov. Yie mbuo mv bung gorngv hiaa joux waac, yie mbuo gorngv, o, meih dauh sieqv naaic hiaa haic nor, hnangv gorngv zoux nyungc daaih bun mbuo mangc la'haiz yangh jauv ndungh ndungh nditv nditv, gorngv hiaa haic nor, mv zeiz hnangv die hiaa lengc haic jiex. Hnangv laaic nor, yie mbuo naaiv yaac gorngv ndin, gorngv ndin. Jangx gorx gorngv hnyouv sie mienv fai nyiec sie mienv aac? Ninh mbuo ganh buangh hnyouv sie mienv. Orv, hnyouv sie mienv. Hnyouv sie mienv. Jangx gorngv, gorx gorngv gorx nyei die haih zoux deix naaic, zoux deix mienv fai zoux deix haaix nyungc? Ninh nyei die la'fai ndaangc ninh haih mboux deix guaax nyei. Orv, haih mboux deix guaax, haih biomv deix ba'daauh nor oc. Gorngv taux dauh mienv aac, korv-lienh nyei oc, ninh hnyouv sie, hnyouv sie mienv oc. Se ndaangc laaix haiz ninh mbuo gorngv haiz mbuo yie gengh maiv hiuv. Haiz ninh gorngv ga'naaiv buangh hnyouv sie mienv, mbuo za'faix laaix mbuo mv hiuv haaix nyungc oc. Gorx, yie naaic deix maah, se naaic taux gorx gorngv zinh ndaangc dongh mbuo dorng jaa, mv gaengh dorng jaa naaic, die maa mingh lorz naaic, mbuo naaiv gaamv duqv bungx hnyouv gorngv mbuo gaamv duqv ndongc naaic dauh sieqv zoux auv. Mv joux waac nor, fu ndaangc nyei hnoi la'mbuo mv haih dauh. Fu ndaangc nyei hnoi la'mbuo mv nangh haih dauh laaix. Domh mienh mingh gorngv laaix mbuo giuc hnangv, mbuo ginx, ninh ganh mingh gorngv laaix mbuo ginx mv nangh oix nyei mbe, yaac domh mienh mingh gorngv mbuo yaac mv lamh hnaaic, mbuo cingx se ginc. Hnangv naaic nor mv nangc baengh oc. Mbuo mv buatc jiex mv baac heuc mbuo longc nor liemh zeih hnangv nor gamh nziex duqv longc laaix. Hnangv naaic hnamv daaih zuqc naaic, zuqc naaic njietv gorngv meih hnangv nor haih longc nduov bungx wuonh baaux mborqv sieqv gauh hnamv gauh hnamv camv daaih lorqc zuqc naaic. Yie hnamv daaih hnamv camv nor, sieqv bung zuqc gauh hnamv camv deix jangc dorn mv bung aqv. Aengx gorngv naaic, sieqv dorn bung zuqc gauh hnamv camv deix. Naaic ganh yietv meih hnangv, yietv buatc haih gan jienv mingh nor zuqc naaic. Buatc mv buatc jiex nietv zuqc naaic, yie aengx faaux ninh cing kuv kuotv naaic, yie zungv sieqv dorn bun gauh hnamv camv haic lorqc. Dongh zinh ndaangc wuov die maa mbuo i bung mingh, ninh mbuo ganh caangh laangh daaih gorngv ziangx liuz, ih zanc wuov yie haiz oix tuix nyei mv baac dongh zanc yie nyei die gorngv mbuox yie, ninh buatc mv bung dorn se haih zoux nyanc nyei, mv gauh, dorn hnaangx mv gauh baamh gen nyei ga'naaiv camv wuov liuz, ninh gorngv mv bung domh mienh ninh dingc mi'aqv, mbuo tuix lorz se zoux bun ninh domh mienh ndortv hmien mv laaix, liuz mv laaix mbuo yaac zuqc daaih. O, longx haic lorqc, meih ginv horpc aqv. Ih zanc sienx Tin-Hungh longx haic. Longx haic lorqc. Tov naaic ga'dorngc oc, dorngc yietc oc. Hnangv naaic nor hiuv duqv gorngv domh mienh ginv bun mbuo heuc mbuo daaih hnangv naaic liuz, nqa'haav dorc buangh liuz gorx, liuz dorc maaih ganh maaih hnyouv hnamv fai oix hiuv duqv gorx gauh camv, gauh camv wuov fai dorc hnangv nor maaih norm hnyouv nyei fai, hiuv gaax diqv dien. Dorc ganh haiz hnangv haaix nor. Yie tov dauh nziex naaic mv jiex waac dongh yie ngaanh daaih taux wuov se dorn hnaangx mbuo mv nangc buangv hnyouv longc wuov, mbuo yaac haiz mbuo nyei hnyouv yaac haiz hnamv mv sung mv baac taux nqa'haav hingx naaiv buatc ninh mbuo domh mienh yaac hnamv mbuo nyei, nqox yaac hnamv mbuo nyei, liuz zoux daaih bun mbuo nyei hnyouv goiv nzuonx daaih yaac hnamv ninh nyei laaix. Dorh longc ziangh hoc lauh nyei fai? Longc ziangh hoc lauh nyei fai cingx daaih haiz gorngv, o, mbuo hnamv dorn zaangc dorn nyei, oix hnamv oix hiuv nyei. Nziex haih maaih aav lamh i hnyangx nyei dorngx. Weic zuqc wuov yie zeiz zoux sieqv wuov yie mv nangc mingh saau caux yie nyei domh mienh baav jienv haic liuz, nqa'haav daaih yie daaih taux naaiv, yiem yaac mv nangc guenx, yiem yaac mv nangc duqv liuz, domh mienh mbuo bun yie i maengh yiem liuz, nqa'haav zoux mingh zoux daaih mbuo haiz heuc haih nzaanx nyei liuz, nqa'haav wuov mingh jangc dorn ninh baav jienv mv bun mingh aqv liuz, nqa'haav mbuo yaac haiz buatc ninh mbuo domh mienh yaac hnyouv longx, heuc caux wuov nyei jangc dorn ninh yaac hnyouv ndaauv yaac hnamv mbuo nyei liuz, zoux mingh zoux daaih mbuo maaih fu'jueiv liuz, dorh hnangv mbuo gouv fu'jueiv baeng mbuo i gox daaih zunv wuov liuz, laaih yie laaih daaih mbuo se daaih haiz i gox se haiz hnamv laaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbaix buoz bun mbuo i hmuangv maah, mbaix buoz bun mbuo i hmuangv maah. Longx haic lorqc, longx haic, gengh buatc longx haic. Ih hiuv meih zoux nyungc bun ninh cuotv mbuo mueic mangc gaax oc. Meih huin hmien mingh gorngv gaax, yie hnamv meih, meih gorngv duqv nyei fai? Hnamv daaih gorngv duqv. Mbuo mienh hnamv meih nyei lorqc, mv baac cuotv zuoqc hnangv lorqc. Janx dorn gorngv ndaangc, mbuo m'sieqv dorn gorngv naaic gengh faix kouv aqv. Janx dorn gorngv naaic nor, m'sieqv dorn haih gan lorqc. Gorx-baaux oix zuqc huin mingh laengz zingh ninh nyei fai, oix zuqc gorngv nyei fai? Muonz mv nangc zien oc, ninh njorqc deix nyei. Aengx gorngv jiu gaax. Ninh guai oc. Zeiz nyei oc, ninh guai haic. Gorx-baaux aac, yie mbuo gorngv se meih oix zuqc laengz zingh meih nyei auv fai? Meih daaux nzuonx mingh gorngv yie hnamv meih gorngv jiu duqv nyei fai? Nor nyungc waac. Duqv nyei oc. Ziouc waac ninh muangx mv nongc zien yaac mbuo tiuv zeiz. Nor se gorngv gorngv duqv nor, dangh nzunc biauv gen, guon jienv gaengh nor ganh gorngv, yie mbuo mv buatc yietc duqv nyei oc gorx aac. Nor mbuo nyei guanh aengx maaih haaix dauh mienh muoz-doic mbuo bun tengx li mangc gaax, li aac, maaih hnyouv naaic. Yie maaih nduqc joux hnangv. Yie oix naaic taux dorc yietv orqc. Yiem dorc mv gaengh hiuv liuz nor, hitv dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv liuz nor, se gorngv hnangv gorngv maaih ziangh hoc dorc camv nzuonx nyei fai, hnangv a'jang maaih norm qangx dorc gorngv haih zoux bun hnyouv nzaanx nyei liuz, aengx buatc camv nyei. Mv baac maaih wuov fu'jueiv daaih baeng jienv orqc, baeng dorc mbuo daaih nitv daav liuz nor, aengx maaih haaix nyungc gauh camv laaix nyei fai gorngv hnamv daux, se gorngv dorc oix guangc mv baac mbuo lomh nzoih hiuv Ziouv nyungc wuov, maaih norm qangx nyei fai? Cuotv liuz gu'nguaaz baeng nyungc wuov. Maaih ndiev norm qangx se maaih nyei, weic zuqc wuov dongh mbuo i gox maaih la'nyauv nyei sic cuotv daaih wuov, mbuo nzaeng jaax fai weic gong nyei jauv, weic gu'nguaaz nyei jauv se maaih nzaeng jaax nyei liuz, zoux daaih mbuo i gox maaih ndiev nzunc baav se kuv qiex mv kuv waac nyei. Zinh ndaangc lorz yie nyei auv laaix butv qiex ndaauv heix oc. Yiem duqv fu'jueiv daaih laaix ninh buatc fu'jueiv hnamv haic, ninh mv nangc nouz hnangv zinh ndaangc jienv maaih fu'jueiv wuov. Hnangv jienv zei waac gorngv naaic gaax, meih maaih haaix nyungc za'eix, meih maaih haaix nyungc za'eix zoux bun ninh mv nouz meih, mv nouz meih lauh? Yie zoux liuz za'eix naaic, ninh zanc nouz lauh oc. Ninh nouz lauh laaix meih longc haaix nyungc za'eix louz, meih longc haaix nyungc za'eix zoux? Meih longc za'eix mau. Za'eix mau se nyungc aac. Meih gorngv waac mau bun ninh fai zoux sic bun ninh, meih gorngv mbuox deix, yie mbuo dorng jaa, yie mbuo za'gengh lunc ninh mbuo oix hoqc deix aac. Yie ganh gorngv deix dongh yie ganh nyei buonv-sin nyei jauv, yie se benx yietc dauh ga'qiex beqv nyei mienh nyei liuz, maaih ndiev nzunc baav laaix m'jangc zoux mv horc nor, yie geh zien nouz duqv ziex hnoi nyei yaac maaih nyei liuz, nqa'haav ninh tengx nzox hloux, tengx zoux nyanc liuz mbuo ganh hnamv hnamv, Mbuo ganh hnamv mingh hnamv daaih dongh wuov waaic nyei jauv la'gauv zoqc, ninh zoux bun mbuo longx nyei jauv liuz mbuo ganh hnyouv mau liuz mbuo ganh ninh gorngv waac laaix. O, meih longc meih mau, meih bingx jienv mbuo naaiv. Yie hnamv daaih mbuo i hmuangx laaix dorh hnangv jiex zei ninh gorngv 中腿 geuh aac, 中腿 mbuo yie yaac mv haih gorngv mienh geuh aac, ninh aac dorh hnangv gaax mbuo chia sẻ mbuo nyei gong wuov, mbuo zoux koux ndongc haaix mv buonc nzuonx daaih la'nzoih laanh tengx laanh wuov, liuz zoux daaih bun mbuo haih, mbuo nzuonx daaih hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei mv baac bieqc gaengh daaih yie laanh deix gong liuz zoux daaih mbuo yietc hmien a'njang. O, youz za'gengh zingh za'eix longx haic. Ninh gengh haih oc, fin-saeng aac. Longx haic oc, gengh haih. Zuqc zuotc nyungc, dinh hnoi zuqc njaaux deix fin-saeng oc. Fin-saeng saeng njaaux oc. Nyungc za'eix naaiv zuqc hoqc nyei. Za'eix mau oc, ninh heuc zutv zutv heuc za'eix mau fin-saeng aac. Hnangv mbuo pou-tong mienh louc gorngv wuov, yietc dauh mienh nor, ga'qiex beiv nyei mienh nor, ninh gauh hnamv. Ninh gauh maaih hnyouv hnamv. Ninh kungx, ninh ga'qiex beiv naaic dorh hnangv mbuo ga'naaiv, ninh hietc beiv lorz ninh gorngv daaih beiv mbuo hnangv zinh ndaangc yie mbuo la'ngaam longc laaix yie mbuo mv gaengh laanh nyienc mv nangc duqv laanh laaix ziouc dau deix nyei. Ih zanc yie mbuo laanh guangc deix, laanh guangc deix laaix yie mbuo jiex mv maaih nouz nyei jauv aqv. Mbuo nouz ndie dangh baav doix mbuo nzaeng gorngv, mbuo gorngv ndie aax mv nangc horc, mbuo nouz ndie dangh baav hnangv. Ih zanc gaam gauh camv oc. Gaam gauh camv nouz aqv. Ih zanc mbuo hiuv duqv mbuo nyei auv hnamv mbuo nyei, laaix mbuo gengh hnamv mbuo nyei auv. Wuov, maaih mienh ceng meih gorngv, o, meih za'gengh, gorngv wuov za'gengh, gorngv gengh maiv yaauc haic oc, benx yietc dauh wuov m'jangc dorn, dongh wuov maaih hnyouv haih zoux duqv horpc fai zoux duqv yaauc haic nyei mienh. Naaiv fiev Janx-Taiv nzaangc lorqc, naaiv yie mbuo paaix leiz nyei mienh oc. Ninh gorngv se benx yietc dauh gorngv benx m'jangc dorn, benx nyungc zeiv longx bun m'jangc dorn, nungc mau nyei jauv. Janx ninh gorngv heuc ga'naaiv nungc mau nyei jauv borngz fai heuc ga'naaiv nungc mau nyei jauv. Mau nyei za'eix nor fai za'eix mau. Za'eix mau. Za'eix mau. Wuov nyungc gorx yie naaic gaax za'eix ngaengc la'haaix nyungc. Longc wuom naaic gaax, sieqv maaih douz mbuo zuqc longc wuom pietv naaic. Yie hnamv daaih m'jangc dorn nyei za'eix ngaengc nor, hnamv daaih se gorngv mbuo m'sieqv mv muangx nor, ninh mbuo haih mborqv nyei. Za'eix ngaengc nor, gorngv muangx nor, ninh mbuo mborqv naaic oc. Za'eix ngaengc nor biaux nor. Wuov nyungc gorx faaux nyei za'eix ngaengc maaih ndiev nzunc nyei fai? Yie buatc meih geh suonc gau, hnamv daaih maiv maaih za'eix ngaengc gau oc, fai maaih nyei? Yie ginv mv suonc nyei, yie gorngv mborqv auv, yie ginv, yie mv mborqv ndiev nzunc oc. Hnangv mbuo ga'qiex beiv nor, mbuo gorngv nyei, gorngv i joux beiv hnangv. Liuz mbuo hietc hnamv hnamv, mbuo aengx ganh hnamv nzuonx. Ninh internet ndutv fai oc? Mbuo aengx ganh hnamv nzuonx naaic, mbuo aengx ga'qiex fiu mbuo ganh laanh zoux mingh zoux daaih. Ih zanc mbuo laanh guangc bun laanh, ih zanc mv maaih nzaeng nyei jauv camv. Ih zanc haiz gunv go haiz gunv hnamv. Ih zanc gunv go gunv hnamv naaiv ginv mv nangc haiz maaih jaax nzaeng. I hmuangv mingh zoux gong nzuonx taux jiex mienh, zoux jiex mienh nyei mv nangc maaih nzaeng jaax nyei jauv aqv. Bieqc hnyouv doic. Bieqc hnyouv laangh. Zinh Jaang maaih joux waac gorngv, yie dorng jaa, yie mv mborqv yietc nzunc. Haiz yie mv mborqv yietc nzunc, yie mbuo mv bung nor gorngv waac eix leiz nyungc nor benx hnangv gorngv mborqv camv nzunc nyei, yietc nzunc yie mv mborqv, yie mborqv camv nzunc nyei. Yie mbuo mv bung nyei waac eix leiz mingh bung ndau. Yie mv mborqv yietc nzunc, yie mborqv nor mborqv camv nzunc nyei nyungc, yietc nzunc mv mborqv. Yie mbuo eix leiz hnangv naaic nor, gorngv mienh nyei eix leiz. Dorc Naaic maaih nyungc naaic nyei fai? Jangx buatc Dorc Naaic koi mai. Mv zeiz benx waac naaic mv baac buatc gorx caux dorc mbuo nyei eix leiz orqc, buatc yietc diuc liuz, oix tipv diqv dien hnangv, caux mbuox caux jienv ganh dauh lorqc, ganh dauh maaih hmuangv doic nyei mienh. Yie ganh mv gaengh maaih hmuangv doic mv baac yie hiuv duqv maaih diuc nor, a'jang buatc i dauh orqc, haiz nyaiv deix nyei, nyaiv gorngv yie hnamv meih, meih hnamv yie. Maaih diuc nyaiv nyei nor se mbuo gorngv nyei waac orqc. A'jang dorc gorngv dorc butv qiex nyei ziangh hoc, gorx mingh nzox, mingh nzox lui-houx mingh zouv lai hnangv naaic zoux, mbuo zoux nyei yietc nyungc nyei mv baac maaih yietc nyungc jienv nyei mv baac mbuo se gorngv cuotv daaih. Mbuo oix tov tuix mbuo gorngv cuotv daaih, mbuo hnamv mbuo gorngv cuotv daaih. Mbuo gorngv nyei waac fai mbuo ceng auv ceng nqox nyei waac naaiv, mbuo i dauh i dauh hnangv naaiv, mbuo ganh haih gorngv yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic duqv nyei wuov nyungc waac. Oix hnangv naaiv tipv diqv dien hnangv. Laengz zingh caux. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh Dorc Naaic. Nyungc se gorngv hitv mbuo gorngv dauh bun Dorc Naaic yiem mv bung gaengh buatc jiex nor, daaih tor hnangv naaic nor, Dorc Naaic daaih nyei fai? Mbuo gaengh buatc jiex. Hnamv daaih tor nor, tor mv duqv lorqc. Weic zuqc yie ganh nor maaih yie nyei mbaeqc liuz, mbuo nyei hnyouv nor, oix zuqc bun mbuo nyei hnyouv mingh, mbuo cingx daaih oix zuqc mingh. Mbuo nyei hnyouv mingh nor, mbuo nyei sin mingh hnangv, mv baac mv haih duqv. Hnyouv zuqc mingh ndaangc sin. Ih zanc hnoi mienh lunx mienh nor, ninh mbuo hnamv daaih hnamv camv nyei lorqc. Yie mbuo janx-taiv deic-bung nor, gengh hnamv, gorngv a'jang naaic gorngv wuov gengh dorng jaa liuz zoux dorngc mv tov zuiz, mv gorngv hnamv nor, za'gengh dangx hnyouv camv nyei oc. Ninh mbuo mienh lunx mienh ih zanc hnoi nor zuqc gorngv hoqc gorngv, ih zanc fin-saeng gox mv baac zuqc hoqc gorngv nyei, zuqc hoqc gorngv cuotv. Longx nyei lorqc, longx nyei. Naaiv nor wuov maaih deix nor wuov Cat ninh gorngv, o, oix zuqc guangc, oix zuqc guangc mborqv jaax nyei jauv orqc. Gorngv mv gorngv taux mborqv jaax jauv naaiv, Cat aac, yie mbuo mv gorngv taux mborqv jaax, yie mbuo gorngv taux ninh gorngv nongc nor wuov mau nyei za'eix. Naaiv yie mbuo gorngv taux mv mborqv jaax orqc, mv mborqv jiex jaax nyei jauv. Naaiv mv gorngv taux mborqv jaax nyei jauv oc. Cat haiz gorngv taux mborqv jaax nyei jauv nor, ninh haiz kuonx hnyouv haic lorqc. Ninh haiz kuonx hnyouv nor, ninh fiev nzaangc daaih se laengz zingh yietc dauh Cat Zingh orqc, ninh cuotv dienx taaih nyei, hnangv daaih mbuo dauh dauh hiuv nyei. Yie mbuo mv bung nor, dorng jaa gorngv taux mborqv jaax nyei jauv nor, dorh hungh jaa leiz, dorh hungh jaa leiz, maiv leiz mborqv mienh, maiv leiz mborqv auv, maiv leiz mborqv nqox, mborqv fu'jueiv zungv mborqv duqv. Yie mbuo maaih hungh jaa leiz jienv, gunv jienv. Mbuo gorngv hnangv, gorngv taux zinh ndaangc nyei jauv hnangv, nduov wuov zinh ndaangc nor mbuo mienh nor zungv maaih m'jangc dorn dongh nqorngv jienv sienx Ziouv ziangh hoc nor haih mborqv ganh nyei auv nyei. Nor se gorngv taux deix jauv hnangv, ih zanc jangx lungh ndiev se mv maaih. Laengz zingh Cat oc, Cat, laengz zingh Cat. Se naaic nduov wuov, yie buatc nduov wuov, wuonh baaux wuov i hmuangv nyei, bieqc daaih dauh bieqc daaih, tov zuiz buatc ndutv mingh. Ninh ndutv mingh. Se naaiv mbuo mangc gaax, da'gorngv mv maaih hnyouv naaic nor, dangh nqa'haav nor mbuo daux gaux fai nor, la'haaix meih oix doqc deix waac la'haaix fai. Oix mauv jienv gorngv njiec nqa'haav laai nor, gorx Gorngv ganh mbuo nyei buonc, mbuo buonv-sin nor, mbuo maaih haaix nyungc waac, tov mbuo maaih waac orn hnyouv taux ih jaax nyei mienh lunx oc, dorng jaa lengc jeiv yiem Tin-Hungh nyei hnamv nor, oix gorx caux dorc mbuo maaih joux waac bun yie mbuo oc, bun yie mbuo yaac bun mienh lunx hnangv nor. Duqv mi'aqv oc, yie mbuo haiz meih gorngv nyei, gorx-baaux aac. Hnangv nor ninh mbuo, mbuo duqv haiz nyei niaa. Cuotv mv duqv, muangx mv haiz nyei. Muangx mv haiz. Se gorngv waac. Meih muangx haiz yie mbuo nyei fai? Mv haiz cuotv nyei. Nor tov fin-saeng oc, mbuo doqc deix mienh muoz-doic nyei fienx. O, za'gengh camv haic ih muonz aac, fin-saeng mbuo buatc mienh muoz-doic orn waac hnyouv yaac camv, waac naaic yaac camv. Yaac hnamv daaih yaac buatc maaih waac, waac hnangv naaiv haaix, naaic piou deix nyungc wuov, naaic gaax, Yo, yie haaix zanc duqv meih jangc dorn tengx nzuqc la'houc se hnangv nor nyungc waac naaic wuov. Nor mbuo juangc jienv doqc deix, doqc deix mienh muoz-doic nyei waac naaic oc. Yaac daaih tov bun fu-sux fin-saeng tengx mangc gaax ninh mbuo nyei waac orn yaac naaic camv haic. Nor tov bun fin-saeng oc. Nor yie oix zuqc zoux bun ninh huv dien daaih. Fin-saeng mbuo muangx duqv haiz nyei orqc? Haiz nyei, haiz nyei, haiz nyei. Hnangv nor yie tov doqc wuov dauh heuc Jiem Yaangh Fin, Yaangh Fin fai orqc? Ninh gorngv, Yie tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo baengh orn nyei oc. Yie tov daux gaux, yie tov daux gaux weic yie maiv maaih baengh orn nyei oc. Maiv maaih baengh orn. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh benx gorx fai youh diex fai mv hiuv. Jiem Fin Li, gorx, Jiem Fin Li. Naaiv ninh fiev, laengz zingh camv haic nyei aac, daaih camv duqv. Yie mv nangc mengh baeqc ninh nyei fienx. Nor ndau wuov sen aac, jiex fin-saeng aac, dih zorqv faaux oc, dih zorqv faaux. Mv dangh naaiv ndau wuov doqc jaax Katv, Katv ndau wuov, Katv Zingh oc, Katv Zingh Muonc gorngv ninh gorngv taux ndau wuov mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv dongh oix zuqc guangc ndau wuov nqoi mborqv jaax nyei jauv la'haaix. Laengz zingh oc, laengz zingh. Nor fu-sux fin-saeng aengx doqc jienv mienh maaih fu-sux fin-saeng doqc jienv. Mv dauh ninh nyei, ninh mbuox heuc Sux Tiqv Nyuh. Ninh gorngv, Haaix zanc cingx duqv m'jangc dorn tengx nzuqc lui-houx se nor. Nziex aav lamh lorz ninh nyei, dorh nyei m'jangc dorn fai buatc liuz ninh oix zoux aqv lorqc. Zuqc mbuox fai, zuqc mbuox oc, zeiz hnangv zuqc mbuox. Longc zeiv mau heuc ninh nzuqc. Zeiv mau. Orv, yie, mv dauh Don Jiou Wangc, ninh gorngv, ceng haic fin-saeng gorngv duqv longx haic, benx yietc norm fangx zeiv bun yie mbuo orn hnyouv. Laengz zingh oc. Mv dauh heuc Faan Ndetv Gui, ninh gorngv, Ov, longx haic, laengz zingh Ziouv. Mv dauh naaiv ndau wuov Lungh yiem Pa'leic laangz mienh gorngv, Ov, gengh haiz ndau wuov, jiex maiv fin-saeng tengx faan gaax maah. Yie bungx cuotv hnangv buatc nyei. ชื่นชม naaiv ninh gorngv ndau wuov a'hneiv ndau wuov meih mbuo i dauh za'gengh a'hneiv haic dongh meih mbuo laanh ndau wuov laanh sieqv laanh oc, hnangv jangx maaih hnyouv hnamv jaax liuz guangc zuiz bun laanh oc, jangx jienv naaiv benx hnangv longx nyei oc, a'hneiv haic. Ninh gorngv horpc zuqc ceng, horpc zuqc ceng nyei mienh. Mv dauh se benx wuov dauh Mbaan Juangc wuov orqc. Mbaan Juangc ninh gorngv, yie laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh yiem naaiv dienx taaih. Yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei m'jangc dorn yiem maiv maaih baengh orn, ninh butv hnyouv kouv. Yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei m'jangc dorn oc. Mv dauh Mbaan Juangc wuov orqc, benx Weih Sen mbuo hiuv nyei. Mv dauh Phan Đức Quý orqc, ninh aengx fiev daaih ninh gorngv, tov, ninh gorngv hnangv laaic youz nyei auv leih mbu'ziex norm mbaengx wuov, mbu'ziex กิโล jauv wuov orqc. Ninh gorngv hnangv laaic leih mbu'ziex go yaac maiv hiuv. Ninh gorngv naaic nor, nziex naaic taux wuov gorx nyei. Mbuo naaiv leih 10000 norm mbaengx. Yie nyei, yie wuov, yie mv nangc mingh zoux leiz-baaix liuz, yie mingh doqc sou, zoux nzuonx daaih liuz, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix, yie biauv, ninh mbuo mingh, dorn hnangv gorngv mingh zoux Yesu cuotv seix zipv wuov mienh gox buangh hnangv, yie yaac mv duqv buangh naaic. Mv dauh maiv doqc nyei fai? Mv dauh Nguyễn Tuyền. Orv, ninh gorngv naaic taux mv dauh, ninh gorngv, hnangv naaic gorx meih dongh maiv gaengh sienx Ziouv, dongh faix nyei ziangh hoc meih maaih nimc ga'naaiv, maaih giuv jaax, maaih nziaauc sieqv, maaih hopv diuv nyei fai? Ninh naaic taux hnangv naaic nor. Tov dau oc. Yie gorngv zien nyei, yie zinh ndaangc yie laaix, yie giuv deix domh mienh nyei ga'naaiv hnangv. Yie mv maaih nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv. Laaix deix jauv laaix yie mv maaih nyei. Za'gengh benx zingx haic nyei m'jangc dorn oc. Wuov zanc caux lunx nyei maa, mangc liuz duqv 20 hnangv ni. Mv dauh Zoih Guang oc, ninh gorngv, naaiv benx hungh jaa nyei leiz oc, fin-saeng aac. Nziex gorngv taux a'jang wuov, mbu'ziex hnyangx duqv dorng jaa wuov, fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh camv lorqc. Ninh gorngv, laengz zingh ziex dauh fin-saeng ih muonz aengx duqv buatc, yaac fih hnangv nyei laengz zingh oc, mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Dauh heuc Ndaangc Baaux oc, Ndaangc Baaux ninh gorngv, yietc gau buatc fun cuotv zuangx nyei, ih muonz buatc nyaiv haic. Mv dauh Mbaeqv Goi ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng baengh orn lungh muonz oc. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun baengh orn nyei jiex muonz. Naaiv dorh yienx oc, fin-saeng. Ninh gorngv, yie a'hneiv laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv oc. Yaac fih hnangv nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dorh yienx. Dorh liuz lakv oc. Dorh liuz oc, tov doqc dorh liuz nyei fienx. Zorqv yie yietc zungv mienh lunx mienh oc, gengh a'hneiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Fih hnangv nyei laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Mv dauh dorh kaeqv oc, ninh bun mba'nziu camv nyei, bun biangh. Laengz zingh oc. Mv dauh ndau wuov, tov ndau wuov, Jiem En fin-saeng tengx doqc oc. Aav dangh ndau wuov Fu-Sux fin-saeng doqc nor mbuo nzauh. Fin-saeng yie mangc ndau wuov mv nangc, gaeqv oc, yie zuqc mangc daaih ndau wuov mv nangc zien faix haic. Laengz zingh ndau wuov fin-saeng, Laengz zingh fin-saeng mbuo bun wuov Tin-Hungh nyei waac aengx tov Ziouv Yesu, wuov tov daux gaux weic hitv ziangx Iu-Mienh maeqv laauh, daux gaux maeqv laauh jiu-baang, mbuo maaih Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaic. Liuz ih zanc mbuo ceix leiz-baaix biauv, qiemx zuqc zinh nyaanh mv nangc gaux nor, mbuo tov tengx weic daux gaux weic naaiv maeqv laauh jiu-baang mienh yiem naaic. Wuov naaiv liemh, liemh dorh. Yie tov doqc dauh ninh nyei mbuox heuc Yietv. Ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic jienv mẹ con buoqc mun. Ninh gorngv daux gaux weic jienv ninh nyei maa duqv buoqc mun. Tov mangc mv nangc zingh ninh nyei nzaangc. Ninh gorngv duqv ziex hnoi daaih aqv, nyanc ndie yaac maiv gaengh longx, butv haa yaac maiv gaengh longx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Yietv hnangv naaic nor, Dangc Yietv hnangv naaic nor. Mv dauh heuc Leiz Zuang orqc, ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo gorngv duqv longx haic bun mienh lunx yaac liemh mienh gox oix zuqc hoqc nor. Mv dauh naaiv, Dangc Muic Yietv ninh aengx gorngv taux ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie yaac ziex hnoi, ziex hnoi haaix nyungc zangv mun. Ninh nziex butv mun nyei jauv duqv ziex hnoi yaac maiv gaengh longx. Liuz ninh nyei mbuox heuc Siem Muic Goiv, heuc M'Goiv orqc, Siem M'Goiv. Mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic jienv ninh. A'jang wuov dauh wuov, Sủ Thị Như, ninh nyei mbuox heuc Như, ninh gorngv, tov yietc zuangx fin-saeng tengx daux gaux weic yie nyei fu'jueiv mv oix muangx diex maac nyei waac oc. Laengz zingh camv. Naaiv dangh ziouc benx fin-saeng tengx daux gaux sai, baac maaih i buo biei dauh nor oc. Nzengc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo duqv doqc yietc zungv mienh muoz-doic nyei fienx. Nor yie hnamv daaih jiex ndaangc daux gaux oc, jiex ndaangc daux gaux nor, mbuo duqv muangx haiz gorx baaux mbuo nyei zingh ginx oc. Ninh mbuo duqv dorng jaa daaih hiuv mv baac nqa'haav ninh mbuo duqv Ziouv zoux Ziouv ninh mbuo nyei hmuangv doic. Nor yie haiz gengh oix wuov joux waac gorngv, yietc gox jienv daaih, yietc hnamv jienv daaih. Nor naaiv yie hnamv daaih se Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo i hmuangv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac haih laanh hnamv jaax. Gorx baaux norm ziangh hoc, yie oix gorx mbuo maaih waac orn taux mienh lunx mienh njiec nqa'haav hingv, ninh mbuo dorng jaa nyei jauv fai naaiv haaix norm, mbuo gorx mbuo maaih waac orn ninh mbuo nyei fai? Hitv nor gorngv maaih nor tov gorx gorngv deix oc. Yie tov gorngv ndaangc oc. Gorngv haaix dauh aac, mv gaengh gaux hnyangx nor mbuo maiv gaengh horpc zuqc dorng jaa weic zuqc mbuo dorng jienv jaa liuz mbuo mv haih goux mbuo i hmuangv, zoux daaih bun mbuo i hmuangv haih nzaanx liuz aengx bun mbuo i bung domh mienh haih nzauh hnangv naaic nor. Mbuo oix zuqc, ih zanc nor longc jienv jiex se mbuo oix zuqc doqc sou ndaangc liuz, mbuo haih hnamv duqv tong liuz mbuo cingx daaih gapv doic. Mbuo oix zuqc mbuo nyei hnyangx-jeiv gaux nyei liuz mbuo hnamv duqv buonc nyei, i gox laanh ceix duqv laanh nyei liuz, hnangv naaic nor mbuo longc daaih mbuo cingx haih tengx laanh nyei. Laaic yie gorngv deix hnangv nyei, laengz zingh oc. Tov dongh yie mbuo zoux daaih nyei, yie mbuo zoux daaih nyei tov ih zanc mienh lunx dongh zinh ndaangc yie mbuo ngaam coqv hoqc longc nyei, yie mbuo zoux wuov deix dongh mv benx wuov deix tov guangc nqoi. Tov dongh ih zanc nyei, ih zanc yie mbuo longx nyei jauv, muangx yie mbuo a'jang yie mbuo gorngv longx nyei jauv, oix zuqc ei yie mbuo gorngv longx nyei jauv hnangv. Dongh mv benx nyei, tov lunx deix faix nyei maiv dungx zuotc oc. Tov gorngv liuz nyei fai? Ok. Yietc za'gengh nangv haic, yaac mv hiuv duqv longx wuov deix se haaix nyungc, yaac mv hiuv duqv mv benx wuov deix se haaix nyungc. Nor za'gengh haiz nangv deix bun yie ganh. Nor yie laengz zingh, yie mbuo se bieqc hnyouv nyei oc. Se laengz zingh gorx mbuo ih hmuangv ih muonz daaih gorngv zingh ginx. Nor yie mbuo hiuv duqv gorx mbuo nyei gorn-baengx dorng jaa sienx Ziouv, fu-sux Ziouv daaih njiec nqa'haav. Nor ih hitv se buatc Tin-Hungh yienx jienv jauv dorh jienv gorx mbuo nyei hmuangv doic duqv wangc siangx, duqv Tin-Hungh ceix fuqv yiem hmuangv doic, yaac sienx gorngv dorc caux gorx mbuo yaac hnamv Ziouv. Ziouv yaac dorh jienv nyei mbuo nyei jauv-douh njiec nqa'haav mingh liemh mbuo nyei fu'jueiv. Nor laengz zingh camv haic ih muonz. Hnamv daaih mv zeiz kungx yie mbuo ganh yiem naaiv dienx taaih duqv orn hnyouv. Hnamv daaih yietc zungv mienh muoz-doic duqv muangx, duqv buatc yaac duqv orn hnyouv yaac jangx taux mbuo weic jienv mbuo daux gaux. Nor njiec nqa'haav nor jaa-ndaangc daux gaux orqc. Mbuo oix muangx Jiem En fin-saeng, mbuo mbuox mbuo ninh zoux nyei porv mengh nyei gong yiem dienx taaih nor. Fin-saeng aac, tov juix fin-saeng, juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Bun Jiem En fin-saeng tengx doqc deix, mv deix maaih i dauh nyei fienx ndaangc liuz nor, daaih fin-saeng gorngv taux ninh nyei gong. Yie mangc naaiv wuov laengz zingh naaiv wuov ih muonz duqv buatc fin-saeng mbuo daaih dauh dauh, yie tov Ziouv ceix fuqv ceix hnyouv hnyouv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Yie tov fin-saeng mbuo dauh dauh tengx daux gaux weic deix yie nyei mienh sieqv, mienh sieqv zanc-zanc butv baengc duqv camv, duqv norm ei oc, duqv camv nzunc fai oc, duqv butv baengc da'lauh oc. Naaiv mbuo daux gaux weic. Liuz aengx jiex mingh wuov, tov yietc zungv fin-saeng tengx jienv daux gaux weic yie nyei hmuangv doic oc. Naaiv Pux San Zei waac hnyouv Pux Naaiv. Benx Janx Zei waac naaiv dongh. Ninh heuc Fuqv oc, ninh nyei mbuox heuc Fuqv, yiem Naaiv Gaax jiu-baang. Aengx jiex mingh oc, hnangv nor mbuo aengx mangc. Naaiv se ndau wuov wuonh zanc oc. Laengz zingh duqv orn hnyouv bun mienh lunx mienh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ok, hnangv naaic nor yaac za'gengh longx haic oc. Ih muonz mbuo yaac za'gengh ziangh hoc jiex camv, mv baac nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz dongh za'gengh jorm hnyouv haic muangx mbuo dienx taaih lengc jeiv mienh lunx guanh oc. Yiem naaiv YouTube 140 dauh, yiem naaiv Facebook 145 dauh nor, ih zanc maaih lamh 300 oc, 240 lengh dauh ih zanc mangc jienv. Hnangv naaic nor laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv maaih qangx juangc jienv yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc yie oix dau diqv dien ndau wuov waac naaic weic zuqc jiex daaih lengc jeiv buatc dorc Liuz Lakv oc naaic daaih taux. Laengz zingh dorc oc, dorc Liuz Lakv za'gengh jorm hnyouv nyei muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yaac hnamv daaih camv dauh ndau wuov muangx jienv nyei nor, mv deix ih zinh hnoi mv duqv cuotv nor, weic haaix diuc nor se porv mengh diqv dien liuz. Se gorngv mbuo muangx oix mangc yiem haaix norm dorngx maaih nor, dangh yie oix gorngv deix orqc. Ih nor laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov yiem dienx taaih nyei ninh mbuo zoux wuov, fuqv fin-saeng mbuo yaac caux wuov, ndau wuov zoux bieiv nyei mienh ninh mbuo funx wuov dienx taaih mv cuotv yiem hnangv jangx mbuo gorngv, mbuo Janx-Taiv waac heuc วิทยุ fai dienx taaih naaic orqc, mv baac cuotv yiem YouTube caux Facebook hnangv. Hnangv naaic nor, ih zanc taux 29 naaiv mbuo dingh njiec yiem ndau wuov dienx taaih fai วิทยุ orqc nyei jauv shortwave wuov mv duqv cuotv, mv baac se yiem Facebook caux YouTube nor caux cuotv nyei orqc. Hnangv naaic nor yie cingx daaih oix longc diqv dien jiu tong waac bun mienh muoz duqv hiuv orqc. Hnangv naaic nor, se gorngv ndau wuov mbuo mienh muoz-doic mangc YouTube Nor ih zanc naaiv yie oix gorngv deix dien za'eix bun mbuo weic haih bun mbuo mangc ndau wuov, mangc taux deix taux naaiv hnangv haaix nor longc naaiv oc. Naaiv se gorngv mbuo ei naaiv nor mbuo mienh nyei ndau wuov YouTube naaiv maaih yietc norm qongx fai mbuo zoux daaih heuc Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc, TTB mienh naaiv. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic muangx dienx taaih wuov, wuov zanc mbuo muangx cuotv shortwave oc, dienx taaih wuov nor dingh nor, mv baac mbuo haih bieqc daaih muangx yiem naaiv. Liuz naaiv yiem naaiv se maaih, se gorngv mbuo naaiv da'yietv, naaiv benx se gorngv mbuo bieqc daaih nor, naaiv ninh nyei ndau wuov, yiem wuov YouTube se ninh fangx daauh fangx se hnangv naaiv. Liuz yiem naaiv maaih nzoih oc, naaiv jiex daaih mv norm mbuo dienx taaih mv cuotv, naaiv se benx da'nyeic baan mbuo jiez gorn cuotv oc, benx tin deic douh oc, weic zuqc mbuo yiem naaiv mbuo hoqc daaih 5 hnyangx ei naaiv nor, ninh gorngv 5 hnyangx jiex daaih nor mbuo juangc jienv hoqc dorng naaiv buonv Ging-Sou, ih zanc mbuo hoqc ziangx. Se gorngv mbuo mangc ei naaiv nor maaih bieqc daaih muangx naaiv cietv baeqv lengh dauh, mv baac mangc nyei mienh se maaih taux 1000 dauh, mv baac 185 cin hnangv naaic camv dauh hnangv daaih mv duqv gan jienv mingh liuz naaiv lorz mv buatc mangc fai lorz mv buatc muangx dienx taaih Porv Mengh Ging-Sou hnangv naaiv nor oix yiem naaiv jiu tong bun mienh muoz haih bieqc daaih mangc yiem naaiv yaac aengx gan jienv mingh duqv oc. Mbuo zatv gan jienv mingh nor ninh maaih haaix nyungc cuotv siang nor mbuo haih gan jienv mingh oc. Liuz yiem naaiv gu'nyuoz se maaih ziex nyungc za'eix hnangv naaiv yietc da'yietv kuaaiv mbuo yietv koi daaih nor ninh buatc hnangv naaiv oc. Hnangv naaiv nor ninh bun mbuo hiuv gorngv ih hnoi cuotv haaix nyungc, maaih haaix nyungc yiem cuotv naaiv nor ninh maaih yiem naaiv cuotv. Maiv gunv mbuo mv duqv muangx yiem wuov mbuo heuc shortwave fai ka'nyuqv wuov oc. Liuz yiem naaiv nor mbuo aengx mangc se gorngv mbuo oix hiuv gorngv, o, naaiv maaih ndau wuov prayer list naaiv se hnangv jangx ninh mbuo siou daaih benx yietc guanh yietc guanh nyei. Liuz naaiv hnangv gorngv mbuo mangc oix hiuv duqv tin deic douh yietc zungv maaih 53, 54 norm ndau wuov benx video oc, fangx nangh fai qiex bun mbuo muangx taux Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo haih yietv zatv hnangv se gorngv mbuo mangc dienx deic fai yiem laauc yaangh fai oc, naaiv ninh mbuo maaih nzoih yietc zungv hnamv daaih 66 buonv Ging-Sou mbuo maaih nzoih yiem naaiv oc. Yie bun mbuo mangc ndaangc oc. Naaiv se ninh mbuo nyei daauh norm fangx, mv baac yie gu'nyuoz naaiv yietc norm fangx naaiv gu'nyuoz aengx bieqc mingh hnangv yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai mv buonv Ging-Sou nor yiem naaiv gu'nyuoz maaih juqv, hietc norm รายการ, hietc norm ndau wuov Porv Mengh Ging-Sou yiem naaiv gu'nyuoz mbuo haih zatv bieqc mingh oc. Hnangv naaic nor, yietc zungv 66 buonv Ging-Sou maaih nzoih yiem naaiv oc, YouTube oc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic nor mv dingh laaih himv haaix. Hnangv gorngv mbuo muangx oix muangx laauc yaangh sou fai ni oc, mbuo yietv zatv bieqc mingh nor ninh maaih yiem naaiv ga'hlen. Oix maaih haaix nyungc cuotv, maaih naaiv ga'hlen camv nyei, mbuo oix muangx haaix nor mbuo gan jienv mingh. Maiv zeiz cai gorngv haih cuotv fai. Naaiv se gorngv hungh zeiv. Longc jienv jiex nyei se dongh Ziouv Yesu. Gorngv mbuo oix muangx naaiv nor mbuo yietv zatv nor ninh aengx cuotv daaih bun mbuo muangx. Naaiv se yiem wuov YouTube maaih nzoih oc. Hnangv naaic nor mienh muoz-doic se gorngv mbuo lorz mv buatc mangc wuov nor mbuo bieqc daaih ndau wuov YouTube mbuo caux bieqc daaih zoux doic ndaangc. Hnangv jangx yie gorngv wuov, mbuo zuqc gatv zanv norm oc mienh muoz-doic. Naaiv ih zanc naaiv yie zatv gan liuz nor ninh mbuo gorngv gan mi'aqv. Se gorngv mbuo haaix jangv dauh mbuo daauh nzunc bieqc nor ninh mbuo mv gaengh gorngv gan nor mbuo zuqc gatv, zatv liuz ninh gan jienv mingh nor mbuo haih bieqc daaih mangc. Naaiv mbuo Porv Mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc maaih nzoih. Liuz nor oix diqv dien, gorngv diqv dien weic zuqc naaiv yaac maaih video laiv nyei jauv fai oc, yiem naaiv maaih se gorngv mbuo oix mangc hnangv hingv oc nyei jauv yietc zungv se maaih yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor mienh muoz-doic bieqc daaih mangc yiem naaiv duqv nyei. Aengx caux naaiv ไลฟ์สด, ไลฟ์สด se hnangv jangx mbuo cuotv dienx taaih, mienh cuotv nyei, m'sieqv naaiv wuov lungh ndorm leiz-baaix, ndau wuov yietc sin fin-saeng njaaux fai m'sieqv dorn nyei fai oc, yiem mienh lunx mienh nyei fai oc, naaiv yiem domh mienh njaaux nyei fai, yietc zungv se maaih nzoih yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic haih bieqc daaih aengx mangc duqv oc. Hnangv naaic nor jiu tong deix bun mbuo yietc zungv hiuv taux naaiv mbuo Porv Mengh Ging-Sou nyei naaiv norm qongx. Hnangv naaic nor, dinh hnoi zanc daux gaux jienv nor, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, dinh hnoi ndau wuov leiz-baaix feix oc, yie mbuo aengx maaih norm qorqv, aengx maaih ziangh hoc aengx cuotv. Zanc daux gaux jienv daav jienv za'eix nor, hnamv daaih dinh hnoi taux leiz-baaix feix naaiv mbuo oix cuotv nyei se hnangv jangx benx cuotv daaih benx waac-naaic, waac-naaic taux porv mengh Ging-Sou nyei jauv hnangv gorngv mbuo oix naaic oc, yietc douc Ging-Sou hnangv yiem ndau wuov oix bun mbuo hiuv ndaangc gorngv diex norm leiz-baaix mbuo oix cuotv nyei, mbuo maaih waac-naaic yiem haaix douc haaix douc Ging-Sou, mbuo maaih qangx haih mingh muangx ndaangc. Muangx liuz, yiem wuov cuotv nyei ziangh hoc nor, yie mbuo maaih waac-naaic, biaa joux waac-naaic, haaix dauh dauh horpc nor, mbuo maaih zingh nyeic oc, duqv jiu tong hnangv oc, zingh nyeic duqv muangx Ging-Sou liuz naaiv. Hnangv gorngv ih zanc naaiv oc, yiem Tin Deic Douh oc, yiem Tin Deic Douh da'yietv douc naaiv oc, se gorngv mbuo mingh muangx nor, yie mbuo gorngv se gorngv ih hnoi yie mbuo cuotv yiem haaix nor, mbuo mingh muangx, muangx ndaangc liuz, taux hnangv ih muonz cuotv naaiv, mbuo maaih waac-naaic naaiv, mbuo haaix dauh duqv oc, duqv gorngv nyei waac-naaic se yiem mv norm Tin Deic Douh 12, 14 zaang fai hnangv yiem naaiv oc, yie mbuo mbuox ndaangc gorngv, o, intro oc, yie mbuo nyei mv norm waac-naaic nor maaih biaa joux yiem mv norm. Mienh muoz haih bieqc mingh muangx ndaangc liuz, dongh taux laaix soc nyei ziangh hoc yie mbuo maaih waac-naaic, maaih fin-saeng daaih tengx dau aengx porv mengh. Hnangv naaic nor, mbuo haih naaiv se benx nyungc ceix mbuo hnamv jienv oix zoux cuotv yiem fai hnangv naaic nor, naaiv benx porv mengh Ging-Sou nyei jauv. Weic naaiv se gorngv mbuo mienh muoz ndau wuov lorz mv buatc mangc nor, yiem wuov shortwave se mv maaih aqv, dingh aqv. Mv baac mbuo cuotv daaih yiem YouTube, aengx cuotv mingh yiem Facebook oc. Facebook nor ih zanc mv gaengh haih share duqv cuotv, mv baac mbuo haih yiem Facebook page, Facebook nor bieqc mingh muangx yaac mangc duqv nyei oc. Mbuo gan jienv mingh, naaiv porv mengh bungx taaih oc. Hnangv naaic, naaiv se mbuo jiu tong bun ndau wuov camv dauh naaic liuz hnamv daaih dongh muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov nor, camv dauh mv duqv haiz, ninh zuqc maaih waac-naaic nor, yie fangx naaiv tengx porv mengh diqv dien oc, bun mbuo duqv hiuv taux naaiv mbuo aengx haih gan mangc fai muangx yiem ndau wuov YouTube duqv oc. Mbuo gunv zinh jienv mingh liuz naaiv, diex hnoi leiz-baaix feix yie mbuo mbenc jienv nyei se gorngv duqv cuotv nor, yie mbuo hnamv daaih aengx maaih waac-naaic, maaih ndau wuov waac-naaic bun taux mbuo biaa norm waac-naaic, biaa norm waac-naaic liuz naaiv mbuo dau, haaix dauh dau duqv horpc nor, maaih zingh nyeic bun oc. Liuz yietc hlaax naaic nor se gorngv haaix dauh maaih zingh ginx waac longx nyei nor, mbuo gunv fiev bieqc daaih bun yie mbuo duqv hiuv fai maaih haaix nyungc dongh mbuo muangx liuz tengx duqv mbuo, mbuo gunv fiev mborqv bieqc daaih yiem inbox yietc duqv nyei oc, tengx duqv nor. Yie mbuo mangc yietc zungv nzoih liuz, haaix dauh nyei zingh ginx longx, haaix nyungc yaac longx nor, yie mbuo ginv daaih nor, m'dauh nyei se duqv zingh nyeic oc. Yie mbuo maaih yietc hlaax bun dauh nyei zingh nyeic, dongh ndau wuov maaih zingh ginx fai gorngv waac daaih ndau wuov muangx za'gengh muangx dienx taaih liuz, ndau wuov za'gengh maaih zingh ginx waac gorngv dienx taaih, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv tengx duqv hnangv haaix nor, mbuo gunv hnangv naaic jiu tong doic oc. Hnangv naaic nor mbuo mienh muoz-doic oix jiu tong bun duqv hiuv hnangv naaiv oc. Liuz nor se gorngv mangc gaax aengx maaih haaix nyungc oix mengh baeqc gauh camv nor gunv fiev fienx daaih yaac duqv nyei oc. Jiu tong bun mbuo haih bun mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv. Ih zanc naaiv se ndau wuov mienh lunx mienh nyei guanh oc. Ih zanc yie mbuo mienh lunx mienh nyei guanh nor hnamv daaih yie mbuo oix juangc jienv longc norm hoc-dauh, se juangc jienv ceix yiem Giduc fai juangc jienv hlo yiem Giduc oc. Ceix jienv mingh, hlo jienv mingh oc. Hnangv naaic nor naaiv se Ging-Sou nyei waac. Zungv yie mbuo oix juangc jienv ceix bun mienh lunx mienh hlo yiem Ging-Sou, hlo yiem ndau wuov hnamv mienh, laanh hnamv mienh, laanh hnamv laanh, zanc hnamv Tin-Hungh, yaac hlo yiem sienx fim nyei jauv. Liuz aengx setv mueiz daaih hlo yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, laanh fu-sux laanh nyei jauv. Naaiv se mv deix i ziex hlaax fai mv deix caamx yie mbuo hnamv jienv mv deix nyei hoc-dauh. Mbuo mienh lunx mienh gunv juangc jienv oc, bieqc daaih caux jienv juangc jienv ceix oc, juangc jienv ceix laanh, aengx hlo yiem mbuo i bung bung biei bung nyei jauv oc. Ok, hnangv naaic se laengz zingh oc. Se naaic ih hnoi se gorngv mbuox mbuo naaiv oc, tong fienx mbuox mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh Jiem En fin-saeng duqv gorngv taux. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo duqv haiz Jiem En fin-saeng gorngv nor, dangh mbuo lorz oc, mbuo lorz dienx taaih muangx gorngv mengh Ging-Sou yiem naaic gan jienv, zuoqv jienv. Hnangv naaiv laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. Nor ih muonz za'gengh mbuo nyei ziangh hoc yietc jiex daaih ndaauv haic. Nor tov Jiem En fin-saeng mbenc jienv tengx mbuo daux gaux oc. Daux gaux bun a'jang dongh maaih fienx camv haic nyei daaih caux bun mbuo. Liuz nor yaac tov daux gaux weic jienv maaih dauh gux oc. Maaih dauh gux heuc zoux Meix nor, duqv 60 hnyangx aqv. Nor dangh duqv sienx Ziouv daaih. Se tov fin-saeng daux gaux weic jienv bun fongc wuonh baaux mbuo i hmuangv, bun mbuo nyei hmuangv doic ih muonz daaih caux mbuo gorngv zingh ginx naaiv. Tov fin-saeng daux gaux oc, fin-saeng aah. Naaiv nor mbuo lomh nzoih nzengc nzengc hnyouv daux gaux orqc. Yie ndau mbuo yietc zungv yiem biauv yaac nyei mienh muoz dongh caux juangc jienv caux jienv mbuo daux gaux orqc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh muangx mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv, yie mbuo za'gengh taaih yaac ceng meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hiuv duqv yie mbuo Iu-Mienh qiemx zuqc meih, weic zuqc yie mbuo Iu-Mienh za'gengh leih go Tin-Hungh, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev zuqc mienv hoic, zuqc mienv gunv, yaac zuqc zoux nouh daaih lauh ziex hnyangx. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Meih buatc yie mbuo Iu-Mienh maiv lamh hnamv, ei loz-jauv, ei loz-za'eix, ei loz-maengc za'gengh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen koi siang-jauv, koi siang-za'eix, bun siang ziangh maengc, bun siang-cong-mengh, siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-za'eix. O Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih. Ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv ceng meih, juangc jienv muangx zingh ginx nyei waac yiem ndau wuov wuonh baaux mbuo i hmuangv ninh mbuo za'gengh duqv zoux zingh ginx taux ninh mbuo sienx Ziouv nyei jauv, ninh mbuo dingc hnyouv daaih fu-sux meih gan Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix, yaac bun ninh mbuo duqv nyei ziangh maengc donv zuqc mienh lunx mienh caux yie mbuo lungh ndiev yietc zungv dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo hnangv haaix nor goiv, hnangv haaix nor fu-sux meih, hnangv haaix nor gan meih. Ziouv aah, tov meih tengx yie mbuo haih hoqc hiuv taux longx nyei jauv, dongh yie mbuo zuotc jienv zoux longx jienv mingh weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Yaac laengz zingh meih yaac jangx taux yietc zungv dongh mienh muoz-doic duqv gorngv waac daaih, jiu tong daaih, camv dauh mv nangc longx, buangh zuqc baengc, sin zaangc nyei baengc fai buangh zuqc kuonx hnyouv nyei jauv, buangh zuqc fu'jueiv, dongh nduov mv nangc muangx waac. O Ziouv aah, naaiv deix yietc zungv yie mbuo baamh mienh oix zuqc buangh nyei jauv, tov Ziouv ganh korv-lienh orn hnyouv dauh dauh yie mbuo gorngv maiv nzengc dauh dauh mienh nyei mbuox, mv baac Tin-Hungh ganh zungv hiuv nzengc. Ziouv aah, meih hiuv nzengc yie mbuo hnyouv, yaac hiuv nzengc yie mbuo hnamv jouh nyei. Tov meih korv-lienh tengx dongh ninh mbuo fiev cuotv daaih yietc zungv nyei gorx-youz. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Dau ninh mbuo daux gaux nyei waac, dongh ninh mbuo jouh meih. Yaac tov Ziouv ganh tengx mbuo jangx zuqc dauh ndau wuov dorc meih ninh jangx siang-sienx daaih, se mbuo duqv mingh taux ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo nyei biauv. Dorh ninh sienx daaih, ninh yaac buov zuqc ndie fai buov jienv in, mv baac tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Ih zanc ninh mingh njiec ndiev janx-dorngx weic dangx in. Tov meih Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh haih dangx duqv ndutv naaic in hoic ninh nyei jauv, bun ninh nyei zingh ginx waac haih zoux zingh ginx bun ninh mbuo hmuangv doic fai bun laangz zaangc mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz yiem ninh nyei ziangh maengc. Yaac tov Ziouv ganh korv-lienh tengx ninh mbuo, dongh tengx nyei janx ninh mbuo maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv jangv weic tengx mbong zaangc mienh haih dangx in. Laengz zingh meih Ziouv oc. Yaac fih hnangv jangx taux ndau wuov wuonh baaux mbuo hmuangv doic, ninh mbuo ih hnoi duqv cuotv daaih naaiv dienx taaih. Ziouv aah, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv, buatc ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv hoqc hiuv i hmuangv nyei jauv. Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo dongh yiem. Ndau wuov maiv gunv ninh mbuo jiex daaih buangh nyei jauv yietc zungv se benx jiex daaih nyei jauv, ih zanc buatc Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx ninh mbuo duqv hoqc hiuv, yaac maaih longx nyei zingh ginx waac haih orn duqv, haih benx nyungc zeiv longx bun fu'jueiv, ndau wuov mienh lunx mienh faix wuov baan haih zuotc dongh ndau wuov hiuv duqv Tin-Hungh daaih nyei jauv, dongh longx nyei jauv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo i hmuangv, maiv gunv ndau wuov bieqc cuotv zoux nyei gong, zinh nyaanh fu'jueiv doqc sou nyei jauv caux ninh mbuo ganh i hmuangv. Ziouv aah, maiv gunv ninh mbuo maaih qangx aqc nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo hiuv, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Maiv gunv ninh mbuo zuqc buangh zuqc ging-borqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc maiv bieqc hnyouv nyei ziangh hoc, tov meih nyei Singx Lingh caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo zatv ganh njiec, bun ninh mbuo haih laanh hnamv laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, weic zuqc i hmuangv nyei jauv za'gengh oix zuqc hoqc hiuv jienv mingh taux yie mbuo hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, taux yie mbuo leih naaiv baamh gen weic zuqc yie mbuo ganh baamh mienh se maaih aapv eix dongh yie mbuo oix ei aapv eix nyei jauv nor, za'gengh maiv haih ceix hmuangv doic, maiv haih ceix i hmuangv nyei jauv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo oix gan muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo nyei hmuangv doic se daaih haih jorm hnyouv, haih fu-sux meih fai jorm hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv tengx ninh mbuo i hmuangv haih benx nyungc zeiv longx yiem naaiv jiu-baang, weic zuqc hiuv gorngv naaiv norm jiu-baang maaih mienh lunx camv, mv baac tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo mienh lunx mienh haih maaih nyungc zeiv gan Tin-Hungh nyei jauv nyei hmuangv doic camv jienv mingh yiem naaic jiu-baang, haih ceix jienv mienh lunx mienh haih jorm hnyouv fu-sux meih, jorm hnyouv ginv dingc gan longx Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei jauv. Maiv gunv baamh gen maaih ziex nyungc za'eix baeng, mv baac Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo haih zaangv duqv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, zaangv duqv wuonv ninh mbuo nyei sin zaangc, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Ih zanc yie mbuo bun nzaanx yaac tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yietc zungv mienh lunx mienh dongh bieqc daaih muangx yaac mangc dienx taaih yiem ih muonz maaih taux 240 nyei dorngx yietc zungv mienh muoz. Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh mbuo dauh dauh. Maiv gunv yie mbuo maiv buatc, mv baac Ziouv buatc nyei gorngv ninh mbuo maaih hnyouv za'gengh zimh lorz Ziouv nyei waac, oix muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov meih caux ninh mbuo yiem, dauh baav mv duqv fiev daaih taux ninh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv, mv duqv gorngv daaih taux ninh mbuo yiem haaix buangh nyei, yie hnamv daaih Tin-Hungh zungv hiuv ninh mbuo seix hnyouv, buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc maaih ziex dauh mienh lunx mienh ih zanc corc borngz jienv caux aapv eix fai buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc fai, Ziouv aac, tov meih caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Haaix dauh dingx laaih, tov meih heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh jorm hnyouv hnamv Ziouv, bun ninh mbuo jorm hnyouv hnamv jienv mingh, fongc horc maengc bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh weic mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih muonz yie bun nzaanx hitv kuonx, tov Ziouv caux dongh yiem, yaac caux yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, mbuo nyei ziangh hoc yietc jiex daaih camv haic. Hnangv nor, fin-saeng mbuo aengx maaih haaix nyungc tipv nyei fai? Se gorngv mv maaih nor, mbuo hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc taux ndongc naaiv nor, mbuo kuonx nor oc, fin-saeng aac. Aengx buangh njiec nqa'haav leiz-baaix oc, yietc zungv.